bútore yad rakíba. Ek nombor mazé óile, لا تظهر سيئتك. Ó fordanocin maa boináin ól, one guná goijjó, one zettór guná goríba goró na keno, raitor bela goijjó, dinor bela goijjó, guná sára honó manúic nái, guná sára honó maiyafua nái, guná sára honó bebcayi nái, guná sára honó mastor nái, guná sára honó dhaktor nái, guná sára honó injiniyar nái, guná sára somazor honó neta nái, guná sára honó moulana sáb, mufti sáb nái. Beggúnor bútore guná asé, kintu الله ستار العيوب. Allah Arhamur Rahimin, Allah Rahman, Allah Rohim de tollai. Aññí edde onore muhábbot gorí, aññí edde onor gunáre cúbai raikké. Allah zodi gunáre zodi zahér gorédde óile, ó musolmanor maiyafua, morotfua, ze maiyafua zinna binna zamair fuare cántir sáte gúm zaito laiggó, ze morotfua nizor fuaindor cúndoijjo saito laiggó, abiccór mazé nala dekílam, nalar ekúlttu ekúle far óilam tozzar biris diyóre. Tui morotfuar zodi gunar zodi Allah taala sasti de, ekúlttu ekúle far óibar cómot mazé Allah onore nalat félai donor komota raké. Kintu aññí edde onor Allah taala hondha ottú hona mollan diyóre muhábbot goré hoói no fari. Allaye banda bandire eto muhábbot goré, guná goillé guná yíanore Allah cúbai raké, Allah luwai raké. Allah bóle, "Sa, ó banda," feresta ólore forma, guná lekóiya feresta ólore, "Ó feresta, guná no lekís, añár banda hotokkún entezar goré sai. Añár banda hono céc ratiya uçí Allar hañsé touba goré né sai. Guná no óibo ki, aññí zehetu banda banai, zarar feçor bútore mati misrito óibo, zarar feçor bútore oin milibo, zarar feçor bútore faní milibo, zarar feçor bútore batac milibo, oin, faní ar mati ar batac, e sairgán jinis miliyóre zodi hono manúicor feçor bútore geza goler dóile, sairgán jinísore miyai zuwai zodi hono manúic duniyair mazé foida goijjé dóile, manúic inottún guná sader óibo, guná wakiya óibo. Kintu Allah taala bandar gunáre lugai raké, ó banda bandi ól. Allah hoódde, banda bandi, aññí zodi gunáre zodi lugai rakí dóile, mazé mazé tuáñr boro guná, sóro gunáre lugai rakí. Kintu banda, tui guná goródde yián kiyólla tui zahér gorós. لا تكشف، لا تظهر سيئتك. Tor gunáre tui zahér no gorí, tor gunáre tui prokac no gorí, tor gunar hotá tui bondú bandú ókkolor samne boyan no gorí. Ek nombor ki ze? Gunáre maincór hañsé ki no gorón? Zahér no gorón, boyan no gorón. Ó fordanocin maa boináin ól, mone mone sual uçít fare, añára gunar hotá keéne boyan gorír, gunar hotá keéne prokac gorír? Zena goillé ratiya gorír, maincé no deké fán, duniyar honó maincé no deké fán, honó kiyé no deké fán. Añár guná keéngorí zahér gorír, añár guná keéne bordasto gorí maincór samne prokac gorír? Añár guná to aññí honó manúicoré no hoói, añár guná keéngorí manúice sine? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, guná gorónor fore guná keéngorí zahér goré de bóle hoóit faro né? Ó duniyar musolman ól, guná goillé aññí guná goijjí, añár cehérar mazé bái no uçé aññí gunágar de yián. Allah taala duniyair mazé eén kessú nekkar nekkar manúic ól foida goijjé, ziíne onor cehérar mikká sai, one hodún guná goijjó, hotodin na gunar malik, iín beggún sinit fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorot Imam Azam Abu Hanifa rahimahullahu taala alaih, Hanafi, Shafi'i, Maliki, Hambali, sair imamor, sair mozhabor ek imamor nam Imam Azam Abu Hanifa rahimahullahu taala alaih. Allah taala eto takot dil, eto cokti dil, manúic zeétto ozu banaito, ozu banaibár cómot mazé hadisor modde asé, ozu banaibar fuare fuare, hát duibar fuare fuare, muk duibar fuare fuare, nakor mazé faní dibar fuare fuare, théngor surgir óite loiyóre nisor mikká dui felonor fuare fuare, banda zeétte masá céc goríbo, théng duwa céc goríbo, Allah taala bonda íbar gunare eén goríyore maf goríbo, حتى من تحت أظفاره. Ó ma, one fañs wokto nomazolla ze ozu goró, tobligi sáti ól, fañs wokto nomazor musolliyane keram ókkol, one ze ozu goittó aiccó, ozu banaibar fore fore Allah taala one goijjó de zindigir somosto sogira guna maf gorí diye, alhamdulillah. Ó fordanocin ma boinain ól, ozu banonor fore fore Allah bonda bondinor somosto sogira guna maf gorí dibo, alhamdulillah. Imam Azam Abu Hanifa dekíto de, bonda zeéttu ozu banaito, ozu banaiyóre ozur faní mukóttun foribar fore fore, át duibar fore fore faní zetukkún meçit foijjá no, faní meçit foribar fore fore Imam Azam Abu Hanifa buzito de, íba ín ki sogira guna, ki ín zenar guna, naki sogira guna, naki mare hosto diye de guna. Hon gunar faní zori zargói, ín bóle Imam Azam Abu Hanifare Allah taala dekonor ekkán takot foida gorí dil, subhanallah. Manúic ozu banaibar fore, ozur fanir fore guna zori zaibi sommaze buzi faitto de íba hottór gunagar, ki guna goijjé, hondilla guna goijjé. Ki guna gorédde inor faní zoredde yián buzi faitto, mere muhtaram dustó buzurgó. Tóile buzit faridde, Allah taala duniyair mazé emon kissú nekkar manúic ól foida goijjé, onottú dekíte moloi sáfor nan no lagibo, tobligi sátir nan no lagibo, dekíte alabula maincór dhíka lagibo. Kintu aññí edde one guná gorí zodi endilla manúicor sámne giyí de óile, íba sáte sáte buzit faredde bonda íba ki guná goijjé. Aññí edde one guná zahér no goilleyó, aññí guná goijjí de yián to aññí honókiyóre no hoi. Ek nombor guná goríyore guná zahér no gorón, prokac no gorón, mochúr no gorón. Añár zoban dara zodi no hoi de óileyó, zoban dara boyan no gorí de óileyó, ó bonda bondi ól, guná gorónor fore Allattún touba no só de óile, maf no só de óile, e guná yiánor asór bóle foila sátor mazé onor cúndor cehérar mazé aiyóre dakka de, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, zendilla guná goríba goró, yabar guná goille goró, yabar bebca goille goró, zulumor guná goille goró, nica gazar bebca goille goró, bouwore zulumor guná goille goró, zamaire zulum gorónor guná goille goró, bouwor naformani, zamair naformani, rosulor naformani goille goró, ma babor naformani goille goró, manúicor hók nosto goille goró, manúicor gibot goille goró, manúicor cekayot goille goró, zendilla guná hók na keno, guná yiáne bóle foila sátor mazé dakka de de, onor cúndor fes asé de, onor cúndor cehérat zaiyóre foila sátot dakka de. Zodiyó aññí no dekír, zodiyó one no dekíte laiggó, Allaye eén kissú nekkar bonda ókkol foida goijjé, ze nekkar bonda óile foila sátor mazé onor cehéra dekí buzit fare de one kiyór guná goijjó. Tóile ebar hoón to, one muk dara, zoban dara zahér no goilleyó, kintu onor cehérar dara zahér ói giyé de one ki goijjón? Guná goijjón. Ói buzí no fare falla? One cehérar dara one buzí félai, one cehérar dara one zahér goijjón de, one ki guná goijjón de yián. Tóile gunáre zahér goijjé naki no goijjé? Mere muhtaram dustó buzurgó, guná goijjí de yián zoban dara zahér no goilleyó cehéraye zahér gorá diyé né naki no de? Ó fordanocin ma boinain ól, añár nizor góthona hoóidde ki hoóit faro né? Dhaka Bosundhora Fokihul Millot, sára Bangladecór boro mufti sáheb, Fokihul Millot Mufti Abdur Rahman sáheb huzur rahmatullahi alai, zarár fotowar kitab añára nize fori, zarár usul onuzai zibon salai, zarár nosihot onuzai zibon salai, zarár doros hásil goríbar cúzuk no faileyó, tarár sáttro ókkolottún foriyóre añára zará mufti kuwalair. Mere muhtaram dustó buzurgó, Fokihul Millat Mufti Abdur Rahman sáheb huzur rahmatullahi alai huzuror dorbaror mazé zeéñtte duwa manúic ek sáñte golér, ekzone, duizone, dunúzone miliyóre, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Musolmanor sáñte sákkat goríbar somot salam don wajib, Salam don sunnot, salamor juab don nan wajib. Ekzon arekzonor sáte dehá goille salam don, yián ekkán musolmanor hók. Ek hádisor modde fañskán aiccé, ar ek hádisor modde sówan hádisor modde musolman ek musolmanottún hók faibo hoiyé. Ere bútore óilde, "إذا لقيتم بأخي المسلم فسلموا." One zodi onor musolman báiyor sáte zodi sakkát óiye de óile, musolman bái ibáre "Assalamu alaikum wa rahmatullah" en hoiyóre salam don. Uzur rumor mazé boiçá asé, duzon ek sáte miliyóre zeéñtte salam diyóre uzuror dorbaror mazé ufostit óiye. Ekzone salam diyé de, salamore kamel gorí diyé. Salamor kamel keén gorí de? "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Ekzone sógi torikale salam diyé, ar ekzone sógi torikale salam no de, salamore ordek gorí diyé. Otoba salamor honó eddattún subai raikké aste gorí hoiyé. Salam hone aste gorí hoiyé yián no deké, hone boro gorí hoiyé, hone sógi gorí hoiyé yiáno no deké. Uzur arekzon loiyóre hotá hoóat accíl, kintu duzon zeéñtte kamarar mazé salam diyóre goillé, zibáye salamore ordek gorí diyóre goillé, Allar woliye formadde, "Tuñí añár rumottún ehón bair ói zogói." Ehón ekzonor rumottú bair gorí diyé, arekzon rumor bútore goillé. Salam kintu tarár rumor baittú diyé, uzure deké fán ki no de? Salam no de. Salam hone kamel gorí diyé yián uzure no deké, hone nakamel addainna gorí diyé yián uzure no deké. Ó fordanocin maa boináin ól, kintu kamarar mazé golonor fuare fuare, rumor mazé golonor fuare fuare, uzuror samne zaiyóre zeéñtte dunuzon boiccé, uzure ekzonore hoódde, "Tui bair ói zagói, tui añár rumottún bair ói zagói." Arekzon zibá salam kamel gorí diyé, ibáre hoódde, "Tui boi." Erfore uzure hádemore foóñsadde, zibá bair ói giyói, ibáre ekka Allar nobir sunnotor kunhán mariyóre aitó. En hoiyóre hádeme buzít faijjé, one golibar somot salam diyó né náki no do? Ibáye formadde, "Añí salam di." Óde, "Niccói tuáñr salamor mazé gulmal óiye. Uzuror dorbaror mazé salam zodi addainna dódde óile, Allah taala uzurore elhamor maiddome zanai de, subhanallah." En hoiyóre ibá zeéñtte salamore kamel gorí di, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Salamore kamel gorí diyóre zeéñtte rumot goillé, uzure buá garaiyóre hoódde, "Allar bonda, tuñí salam diyó né náki no do, añí tuáñr zobanottú no fúni, kintu añí tuáñr cehérar mazé dekídde, tuñí añár dorbaror mazé aite salam kamel no do, salamore ordek diyó." Subhanallah. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, tóile añára beggúne buzít faridde salam eddók dileyó, salamore kamel gorí dileyó, ratiya guná goilleyó, dinot goilleyó, zunab foijjá raitot goilleyó, oñcá raitot goilleyó, ze honó halotor mazé maincé deké fán no deké fán, otóba duniyar honó maincé no deké fán guná goilleyó, duniyar mazé Allah taala en kessú woli ól foida gorí raikké, ze woli óle onorar cehára dekíyore, one ki furana gunágar náki notun gunágar, one guná bicí goijjó náki hom goijjó, ín beggún buzít fare, subhanallah. Yián honó zanibólla wahir zorurot nái. Allah honó honó ulamaye keram ókkol ba murubbiyane keram ókkol dami dami, nami dami kissú Allar auliya keram ókkol emon kissú Allah raikké, zarare elhamor maiddome yó bout kissú Allah ki dede asé, zanai dede asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one azinna binna nek amol gorír, háraf amol gorír, boro dóronor honó háraf amol goríyore mere muhtaram dustó buzurgó, honó hokkani alemor samne zaite ekka dilor mazé thoço baniyo, honó buzurgor samne zaite ekka dilor mazé thopka háiyo, añí guná goijjí de yián honó alem íbar samne zaher óibo né? Ó mere muhtaram dustó buzurgó, aijja 1 bosór no, 3 bosór foijjonto uggwá nek bonda Nizor bútore eto boro guná asé, ze gunár bornona gora no za. Azinna binna fún diyóre hañde, "Huzur, añí ekkán eto boro guná gorí, ze guná onor sámne prokac goitté corom lage." Añí hoódde, "Tuñí ki guná goró? Tuñí hondilla guná goró? Arekka ceheragan dahái, arekka bornona do." Aziya 3 bosór foijjonto azinna binna dua cíkka lo, mosola mosail buzailo. "Huzur, añí guná yíanottún basi tákibolla ki amollan goillé Allah añáre basai rakíbo?" Ín fusár goré, kintu bonda ehóno foijjonto cehera no dahá. Maiyafuain no, morotfuain no, cehera saibolla íbar hañsé añí abedal gorí sai. Íba hoódde, "Huzur, añár cehera daháitam no, añár hotágan fúniyóre one ekka añáre juab diyó. Ki amol goillé añí zenar gunáttu basi faijjum? Ki amol goillé añí lewatotor gunáttun basi faijjum? Duniyar mazé dhoilla bodhoilla guná ókkol asé, hon amol goillé añí, ki amol goillé gunáttun basi faijjum, añáre ekka one boyan gorí do." Mere muhtaram dustó buzurgó, manúic íbare cúdu ek silla no, 1 bosóror bútore 3 bosóror mazé tinna silla háçaibar bebosta goijjé. Ek silla háçibolla thiañ nái, nize foicá dilam. Erfore huzur, ek silla háçanor fore añí guná yíanottún firi ai no fari. Manúic íbare tin sillar mazé foóñsai, tin sillat zaiyóre sokór faní félai félai hoór, "Aziya tin sillar, dui sillar 15 din foijjonto céc ói giyói, añí aij foijjonto guná yíanottún firi ai no farir." Ó mere muhtaram dustó buzurgó, bonda íbare barbar hoódde, "Ó Allar bonda, onor ceheragan ekka añáre dahó." Ek silla céc ói zargói, tin silla foijjonto céc óibar hañsé ói giyói. One ki gunár mazé cámil asó? Allah taala Arhamur Rahimin, bonda zettór guná loiyóre Allar dorbarot házir ók na keno, Allah taala bonda íbar guná yíanore Allattún mone hoódde óile Allah muhurtor bútore maf gorí dit fare, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, guná goijjó de óile guná yían hottór guná, onor guná yían ki Uhudor fahárottún aró bicí boro guná óibo néki? Zodi fahárottún aró usol fahár, usol fahár boni giyói néki guná yían? One deikkó de sokórer raijjo fahárottún aró bicí dhoóñr gunár malik boinno néki? One zettór gunár malik ók na keno, Allah hoódde, "يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله." Ó bonda, duanot boi boiyóre zuitto laiggó de, guná keéngorí maf saiyum? Tobligor cáñti tin silla zonor foreyó gunáttun firi ai no faron. Ek silla céc ói giyé, gunáttun firi ai no faron. Ek din baki asé, dui din baki asé, tui azmo bil jozmo goribi, añí Allar bonda, añár ham óilde mazé mazé ari no faille guná sadaron. Allar ham óilde, إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allar ham óilde bonda zettór gunár fahár loiyóre Allar dorbarot házir ók na keno, Allah bonda íbar giriyazarir mikká sai, sokór fanir mikká sai, bonda zette nirobe hát uçáibo, manúcor sámne hát uçáite corom lager. Cukkurbaror din imam sáfe munazat goille sokór faní foitte corom lager. Maincé tec maribo, íte keéngorí sokór faní félassó. Duniyar zargó ham beggún goré. Aziya cukkurbaror din guná maf saádde keéngorí hañdessó? Eén hoibó buli bonda cukkurbar din hañdi no faros. Cukkurbaror din asóror nomaz zeéñtte céc óibo, Allar nobi hadísor modde formar, mogorifor de asóror dormiyan yíanor mazé ترجى فيهن, cómoi yíanor mazé acá gorá za, Allar hañsé honó bonda zodi hát uthá, Allah, Allah, cukkurbaror din manúic asé de yíanolla córme onor dorbaror mazé no hañdi Allah. Asóror nomazor fore manúic zar zar bebsar mazé tete lagi giyé, zar zar góror mazé te foóñsi giyé Allah. Danda háttuno manúic nái, banda háttuno manúic nái, muúntuno manúic nái, fisónottuno manúic nái. Añár tinaró oforad pitibir zominot nái. Ai Allah, onor dorbarot dui hát tulilam Allah. Duniyar somosto doroza biyaggúnottún mayus ói giyói Allah. ہر طرف سے ہو کے غمخوار و تباہ، ہر طرف سے ہو کے غمخوار و تباہ، اب تو لیکن آ پڑے در پر تیرا الٰہی، غرقِ دریائے گناہ ہم، تم ہی دانی و خود ہستی گواہ ہم۔ Ai Allah, Arkanor zominor mazé accílam de goru sór accílam Allah. Arkanor zominor mazé dhahait accílam, nicakór accílam. Arkanor zominor mazé zenakór accílam. Arkanor zominor mazé no gorí de endilla honó ham nái. Kemfot aiyóre sári no farir, maramari, dhahait gora, suri gora, zulum gora, sók bandi loi za, honó has bát no di Allah. Onor dorbarot hát tullí, sók bondo gorí zeéñtte Allar dorbaror mazé duniyabi hotá biyaggún bad diyóre Allar sáte mulakat óibo Allah. Hái Allah, pitibir zominor mazé honó manúic nái Allah. Hái Allah, Hozrote Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhur dorbarot giyé ferot diyé Allah. Hozrote Umoror dorbarot giyé ferot diyé Allah. Somosto sahabaye keram ókkolor dorbarot accílam, ferot diyé Allah. Onor nobi Muhammod foijjonto ferot diyé Allah. Usol paháçor dorbarot aiyóre onor dorbarot hát tullí Allah. ہر طرف سے ہو کے غمخوار و تباہ، اب تو لیکن آ پڑے در پر تیرا۔ Onor nobi Muhammod foijjonto añáre tarai diyé, ferot diyé Allah. Hái Allah, añáttun honókiyór dorbarot zaibar nái, añí yaba bebsayi. Hái Allah, añí zena gorí maiyafua morotfua. Hái Allah, somazor honó cúndori maiyafua bad no di Allah. Somazor honó morotfuain bad no di zulum goijjí Allah. Hái Allah, honó manúicoré bad no di, honó cúndori maiyafua bad no di Allah. Maiyafuaindóre tuhumot di diyóre biyar górot zaito no di Allah. Añí oforadi bonda, onor dorbarot aiyí giyói. One zodi maf no goron de óile añí zaiyum hoçé? Bonda zodi cukkurbaror din asóror nomazor fore mogorifor age cómoi asé de yíanor mazé Allar dorbarot hande de óile, Allah bóle bonda íbar gunáre beggún maf gorí dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dosto buzurgo, Allah hoó de bonda, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Ó bonda, tottún aró naforman bonda kiyó nai de re, tui zodi Allar dorbaror mazé zodi nirobe boi boi, manúic tákile hándani no aibo, nirobe boi boi Allare zeéñtte hoibi Allah. Somazot zaile maincé senthal loi suaraito sa, boro bái sóño báiye dei no farer, góror maincé dei no farer. Ai Allah, añí niforoti bonda boni giyói. Ehón onor dorbar saittám no. Zetukkún foijjonto one añár kolbor mazé elham no dhalo, bonda tor guná maf goijjí. One añáre zetukkún foijjonto kolbor mazé elham no dhalo, añí gunágar bonda, onor mosoidottún bair óitam no, one añár kolbor mazé awaz do, añár kolbor mazé uggúa dákka do. Ó bonda, añí tor guná maf goijjí. En hoiyóre zodi Allar sáñte azmo bil jozmo goródde óile, añí Allar sáñte wada gorí hoit fari, Allaye hoiyé de, "أنا عند ظن عبدي بي." Allah hoódde, bonda zodi añí maf goijjúm de yíanoré yakin rakí, tin sillattún ferot no aiyé, sillattún ferot no aiyé, bebsa gorédde bebsattún ferot no aiyé, hándani goi, hándani sári no de, mosoitor kuna no sáre Allah. Añí bebsat óile ki óiye, bebsar mazé one dekto raiggó, manúic nai, besa kina nai. One añár gunáre maf gorí do, en hoi ferot no aiyé, hát lamai no fela. Allah hoódde, bonda, tui añáre tawakkul goijjós, bála guman goijjós, bála guman goijjós de etolla añí tor guman onuzai añí tor zindigir guná maf goijjí, alhamdulillah. Etolla hoódde, bonda, لا تظهر سيئتك، لا تكشف سيئتك, tor gunáre tui zahér no gorí. Tor guná tui zoban dara zahér no goilleyó, tor fese, tor ceheraye, tor azaye juhare proman gorédde, dolalot gorédde, tui dhoóñr gunagar bonda. Córile zahér no goré ze, zobane zahér no goilleyó, bout manúic cúndor así lage. Ehón dahá zar de ki ebbere fúana mazannan fatla ói giyé, héngla ói giyé. Ehón maincé góror mazé, farar mazé, kunat boi boi, ó nalar hañsé duan hodún asé de, ére boi boi sinta goré de, ite to age eto cúndor accíl, ehón din din fúai giyé zargói. Ite age cúndor accíl, gól, ki hoó de, fitting accíl. Córilor gothón hoto cúndor accíl, ite din din fúai giyé zargói. Ar ekzone hoó de, ite tuñí zoma táito na, ite fúai giyé, mota táki ite, itar bútore kessú zoma nái. Ar ekzone hoó de ki, ite to zoma táito na, amanotor héyanot no táito na, amanotdari táito na, Allah ítare cánti rakíto, cústo rakíto. Ehón amanotor héyanot zehetu ítattú sáder ói giyói, cúru ói giyói, ite hotodin yá to áñçi faredde yá, théng ekkán nalar ekule, eçe nalat hodún bit no de, hodún intu uzu gorí áñçi fare, hodún áñçi no fare, saiyó na. Hodúne nalar biçí battú bour urai duñrit fare. Ar hodúne nalar biçí battú cúndor gorí áñçi no fare, théng iyót ekkán dile ekul ekkán, ekul ekkán, ekul ekkán di, yá to ekul ekkán, ekul ekkán ekkán di faredde. Samne ekkán cómoi aibó de, ite mone goríbo de biçor uore ki diye, théng diye, kintu théng iyan diye de hoçé? Nalat diye de hoçé? Mone goríbo de théng ekkán hoçé diye? Biçot, biçot, nalar biç. Kintu théng iyan zaibo de hoçé? Nalat. Eilla ekkán cómoi ai zaibo. Bonda zehetu guná goré bóle, bondar rok nosto ói zagói bóle, ki nosto ói zagói? Rok bóle durbol ói zagói. Rok ki ói zagói bái? Manúcor rok haça zaile, cá rok zodi nosto ói zagói, tóile mane ki za? Manúc mara za. Tóile rokor ekkán ki asé? Cókti asé, connection kothin asé. Manúcor théngor fisónor gusíba haça zaile mane ar áñçi no fare de no né, manúc mara za hono hono cómoi. Kiyá? Rok íbar mazé ekkán takat, otoco rok íba norom. Rok ki ze? Norom. Rok norom, kintu rok íbar bútore Allah en ekkán takot, en ekkán kudurot sristi gorí diye, fura rok íbaye manúc íbare sokto raké náki no raké de? Áñçi beccót góror mazé, mazé mazé ki hoó de, théngor gusor rok uggúa asé dé, fisóttu na fol mori rottú íba dóri saiyó na, dóro. Íba muloto honó dóro no, íba mori giyé de, ki hoó de, zorgara giyé de, goru toru dóri saiyó na. Rok íba honó muloto dóro no. Allah íbare ekkán takot, kudurotor ekkán cókti diyóre, rokto ebong roktor fúañre calcium diyóre, rok ínore ki raikké? Allah taala sokto raikké. E rok ín bóle norom ói zaigói, bonda zeéñtte ki goré ze? Guná goré. Bonda guná goillé córilor rokto ki ói zagói? Córilor rok durbol ói zagói, rok durbol ói zagói. Rok zeéñtte durbol ói zagói, théng ekkán ekule arekkán hoçé nalat fori zagói. Etolla bonda zoban dara zahér no goilleyó, bondar córilor azai johare, bódiye fidinge hoódde ki bonda íba ki goré? Guná goré. Óbe bonda íba ki goré? Guná goré. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, cánti saito mone hoódde óile, izzot saito mone hoódde óile, hoón amol laibo ze? Fañskán. Ek nombor ki ze? Guná ki no gorón? Yad raikkón gó bái, guná ki no gorón? Zahér no gorón, guná zahér no gorón, maincór muúntu prokaicco guná no gorón. Zahéri bahéri guná zodi onottú táke de óile, one duniyar honó zagar mazé ki no faiban? Cánti no faiban. Ó bái, sók dahá mukósto, ki hoó de, muki azi, muki azi guná goitté goitté, commandership, leadership, dami manúic, bout nami dami manúic, zeéñtte fác ói giyói, leader hoikké dai ói, asé né náki nái? Etodin dami accíl, bout dami manúic accíl, zeéñtte fác ói giyói, íbar leader hoikké dai ói. Éilla duniyar mazé bout asé né náki nái ze? Bout nami dami manúic, luwai luwai goitté goitté Allattún ar bordacc no óiye, Allah ki di félaiye? Zahér gorí di félaiye. Óba ki di félaiye? Allah zahér gorí di félaiye. Tóile zahér gorí diya zeéñtte cúru óiye, bondar guná zeéñtte zahér óiye, bonda íbar izzot nosto óiye náki no ze? Etolla hoódde izzot zodi saito mone hoódde óile, cánti saito mone hoódde óile, ek nombor mazé amol óile tor gunáre tui honódin zahér no goríbi. Zahér goródde óile kiyamotor maçor din guná yíanor zedún maincór muúntu tui zahér goijjós, ín beggúne bóle kiyamotor maçor din sákki dibo, nauzubillah. Ó Allah, guná yían goijjé de yían sóhi, añára ki así? Sákki así. Zahéri bahérir gunár bislecón tahkik gorédde muhaddisine keram ókkole, manúic ókkole maik sári di, mobail sári di, em sári di, gan fúne náki no fúne ze? Eçé ebbe no fúne falla de. Em sári di, maik sári di, fida sári di, keset sári di, manúic ókkole mobail sári di gan fúne náki no fúne ze? Ó fordanocin maa bonain ól, hedfonor thiañ no tákile, Maincór hañsettún añttániyoré hedfon kini loiba. Ehón zehetu gunáttun basíbar cúzuk nái, eén honó maiyafua nái, eén honó morotfua nái, gunáttun basíbar de eén honó maiyafua morotfua nái. Ekkán hedfon 60 thiya, 50 thiya, 70 thiya, 80 thiya, 90 thiya, 100 thiya. Nami dami zodi hedfon zodi kinto sódde óile, hanor mazé dára golai diye fán hodún manúic óle hedfon golai diye de deikkó né náki no dekó? Hanor mazé hodún maincé wa, biyar mazé bát tat háiba duwa, dañt gutóni ekkán eçé bazai raké, hanor uore bazai raké. Hone añzi zaibo buli eriya. Sul lamba óile sulot bazai raké, beçiyainde sulot golai raké, morotfuainde hodúne sulot golai raké, hodúne hanor uore daráiyan bazai raké, gusto hái baade gutáibolla. Yá endilla kissú manúic óle dañt gutóni bazai raké fán hanor mazé hedfon golai diyóre soler né náki no soler? Ítarar nan ekkán dami hedfon kiniba. Zodiyó dhaktori ola hedfon zodi hanot dedde óile manúic íbar hanor fóñça nosto, manúic íbar córil nosto, manúic íbattún dhoilla bodhoilla biyaram. Sorbo obostái hár halotor mazé ze somosto manúic ól hanor mazé iyarfon diya tákibo, manúic inor dhemak nosto ói zaibo, sokor zodi nosto ói zaibo. Hanor bútottún batac gole, hanor bútottún batac neele, hosorai neele, one zodi 24 gónthar mazé 10 góntha, 5 góntha zodi hanor mazé iyarfon rakón de óile, manúic íba hotodin fore han yián nafang boni zaibo. Zodiyó nafang bone, tarforeyó bála hedfon kiniba, iyarfon kiniba. Kiyólla hoit faro né? Onottún zodi nas gan saito mone hoódde óile, honó honó somoi manúic ól gunar mazé saá der. E guna yiánor mazé onottún cámil óibar somot mazé one hedfon golai diba, iyarfon golai diba, zeno onor dháke onor bibi bacca asé, onor dháke onor duanor manúic asé, onor dháke onor góror manúic asé. E manúic inor hanor mazé ganor awaz fúniyóre zeno kiyamotor maçor din onolla sakkí no bone. Bout bála, bout bála, bout bála. Iyarfon golai diyóre nize fúnonnan bicí bála. Zodiyó gunar haz, gunar hazor mazé yiánor mazé hom guna óibo, kiyóttin aró maik bazaiyóre cóto cóto maincór góror mazé eggúa nas ganor awaz fúnaito laiggó. En bazaiyóre cóto cóto manúic ólor góror mazé nas ganor awaz fúnaito laiggó. Mobail sári diyóre duanor manúic ól beggúnor awaz fúnaito laiggó. Ói somosto manúic ólor hañsé bicí afsus lage. Ze somosto manúic óle duanor mazé tibi sári diyóre nizor foicá hóros gorí, duanor mazé em sári diyóre nizor foicá hóros gorí, maik kini aniyóre futor biyar mazé nas gan goríbar somot mazé Hindi filim, Bangla filim, Barmis filim, Ingilic filimor awaz dito laiggó de musolmanor maa boinain ól. Onolla bicí afsus lage de hotá. One nize guná goittó gorót de gorót, somazor manúic beggúnore kella gunar mazé cámil gorór, ar kiyamotor maçor din Alla sakkí banor. Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, لا تكشف سيئتك ولا تظهر سيئتك. Onor gunáre one zahér no goijjó, onor gunáre one no fulaiyó, one nize nize goró, oinno manúicore one sakkí no banaiyó. One zodi sakkí banon de óile, hotodin fore zeéñtte one mosjidor sobafoti óibolla cesta goríba. Manúic óle zane de sobafoti mani, somazor neta mani, somazor mazé zoto háraf ham gorédde manúic ól asé, beggúnore bañdá dibolla zimmadar tiyagara de. Cúdu tiket surai dibolla no, siyasi ofisaror mazé, siyasi ofisare zodi dhakedde óile miting goríbolla no, fulic sufar mohodoye dhakedde óile miting goríbolla no, endilla bibinno decóttu zodi honó NGO aiccé de óile, ítarar mitingor mazé boibolla no, cúdu ínolla onore mazi banaiye de no, cúdu ínolla onore lidar banaiye de no, zimmadar banaiye de no. Somazor mazé honó córiyotor mukhalafoti ham gore, ín beggúnor mazé bañdá dibolla yó onore zimmadar banaiye. Mosjidor mazé zodi e bosór mazi hon óibo, zimmadar hon óibo, mosjidor zimmadar, mosjidor komitir zimmadar hon óibo, en hoódde óile, goto haliya dekílam mosjidor bútore emon maramari, emon dóradóri, do kiris loiyóre ekebare haçahaçi foijjonto cúru ói giyói. Midiyawala lekédde, raitars ókkole lekédde, maramari kiyólla óiye de hoit faro né, mere muhtaram dustó buzurgó. Somazor sobapoti óibolla, mosóitor zimmadar óibolla, mosóit komitir zimmadar óibolla, hodún baiccé ekzonore ar hodún hoódde ítare komitir zimmadar maintam no, ítare somazor mazi maintam no, somazor sordar maintam no. Íte kissúdin age mosjidor imam sáfor gaat mazé át tuille, nauzubillah. Ítare zimmadar banaitam no. Íte kissúdin age, hoyek bosór age ulamaye keram ókkolor birodita ham goijjé, ítattún iman fatala óigiyé. Iman fatol óigiyé de manúic uggware keéngorí zimmadar banaiyum, keéngorí lidar banaiyum? Ziba fañs wokto nomaz foitto mosóidot no aiyé, ibare abar mosóidor zimmadar keéne banaiyum? Zibar góror bútore beggún hárami foicá, halali honó inkam nái, manúic ibare halali jinisor zimmadar keéne banaiyum? Manúic iba 24 gónta zenar mazé cámil táke, gunar ham, nek hamor keéne zimmadar banaiyum? Eén hoiyóre onor izzot táibo né, náki zimmadari izzoti felastik boni zaibo? Kiyá? One eén guná goijjó, ze guná duniyar manúicor sámne zahér óiye, one zahiri bahiri guná goijjó, one guná goijjó de yían manúicor sámne prokac goijjó. Etollá onor izzot to duror hotá, ekka ekka izzot accíl ín foijjonto felastik boni giyé né náki no za? Etollá hoódde izzot zodi saito mone hoó, beizzotittu basiyóre zodi izzot wala bointo mone hoó, azi óite loiyóre ek nombor amol, guná goríbi de yían hozzon miliyóre zahér no gorí, hozzon miliyóre no gorí, guná zodi goitto mone hoó, guná gorón to jayez nái. Honó harone zodi gunar mazé zodi cámil óigiyoi de óile, eka eka goríbi, hozzon miliyóre no goríbi. Etollá zun bazaror mazé duainna ókkol asé, kompiutaror duainna ókkol, añára akku tará bodda tará, eçé gura gura fuain to boi asé de, kompiutar subida nái de, ma ítara bebsát bua gorí de náki no de? Ó fuain, memori download gorí dibi de. Ki download gorí dibo de? Memori download gorí di, memori download goitté zaiyóre mar yíano download gorí félai memori, bafor yíano download gorí di, ítar yían to age óite download goijjé asé. Maincór memori download goitté goitté góror femilir beggúnor memori ki óigiyoi? Download óigiyoi. Ebar zeéñtte biyar somoi aiccé, bou saite giyé, foicá óigiyoi, wa, memori download goitté goitté uggwá thiañr malik boni giyé, foicá, zeéñtte bou saite aiccé, hoóde ítar eçé memori háli nái, memori ki goijjá? Download goijjá, memori háli táile ene zerbo dit faridde. Ehón memori beggún download goijjá, eçé beçiyaine za memori download goríbolla, morotfuaine za, maiyafuaine za, guraye za, buraye za, zedún beçiyain giyé, beggúnor sóbi ítar kompiutaror mazé. Zedún beçiyain giyé, beggúnor nombor ítar eçé. Íte memori download goitté, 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 ítar memorir mazé ar ki nái? Háli zaga nái. Memori ki nái de? Háli zaga nái. Etollá mere muhtarom dustó buzurgó, bout duainna ókkol asé, ó báiyain ól, onor zindigi one nosto goitté to goitté laiggó, one aró kissú maincór zindigiré nosto goitté laiggó. Manúic besa kina ekka hom mikká óman lagilé, ziín kompiutaror duan asé dhoóñr dhoóñr, ebbe gan íba dibo de, Hindi gan ekka dhoóñr dhoóñr gorí dibo, fúçe fan, dhum, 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 fúçe fan gorí dibo. Manúice mazé zafan, kastomar zafan, abas aró dhoóñr gorí de. Afsúsor hotá, zará ganor foti bicí muhábbot wala, nas ganor foti bicí dil duñre, nas gan zoto dhoóñr gorí de toto gom lage. Ó duniyar manúic ól, duniyar mazé zodi honó manúic Allar naforman bonda zodi tuáñttú saitó mone hoó de óile, abar ítar muúntu ze tui naforman bonda no hobi, kompiutar guna mari dibo, muk sáibe dóri. Mone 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 bábibi de, kompiutaror duanor sámne zai. Íte zodi bibinno bazaror mazé de de sura Yasin, duniyar honó kari sábore ín de de no. Eram Corifor Abdur Rohman Sudais sáb damot borkatumul aliyar keraat de de bere. Biccor sobsaite boro imamor keraat de bibinno bazarot 7ta foijjonto Yasinor loi ítar ek ki hoó de goli bammador manje awaz fúna no za fán, hotá hoi no fare fán. Saudi Arobor imamor ki fúne de? Keraat fúne de. Ekka ekka bel uiththé mikká óile mikká, toblig wala zendilla ecrakor nomaz fore, íte eçé, ítattún uggwá thaim asé. Hotún ki foribo? Toblig wala Allar woli ól zetukkún hotún ebadot goribo, hotún fojoror nomaz foribo, hotún zikir azkar tákibo, hotún óile ecrakor nomaz foribo, hotún óile cástor nomaz foribo uggwá. Nekkar maincóttu zendilla tortib baindá asé, dami córfo ítattún ekkán tortib baindá asé de ki? Foila essát ki dibo? Eram Corifor imam sábor keraat dibo. Abar ar hotún ki dibo? Ki hoó de, kawali dibo, cer dibo. Aska gorí bel uçé fán lagilé, 4:30 thaim óile, Allar Rasul maribó de Hindi film, ke hoó de Burmese film, English film, Bangla film, Burmese film, dite dite dite, ó cúndori zibá, kaka añçi zargói, zamai bidec, mobail ettór asé, buañddi mobail. Loi, memory gán aste gorí kúliyóre, zar eçe Hindi gánor ekká than bicí cúndor dehá zar, iyót zaiyóre memory gán zaiyóre download goré. Muhtaram dustó ahbab ól, e naforman manúic saito mone hoó de óile ítar iyót zaiba aste gorí. No hoiba tui naforman bonda, fuçafuçi no goríba, kes kúliba faille ebbere. Mone mone zai hoiba de, "Allah, ó Allah, one saitan bóli añáre, ite nán uggúa computer loiyóre din din bór añáre boó gorai faitta." Ó, computer ola guccá no óiyo, saiyó. Waz in bicí bair óilo to. Giya ke hoó de media live furai zagói, waz añáre inore haçi haçi ore kiyé dok gore, kiyé uldai fela, kiyé beçiyain ani de, kiyé hoó de beçiyainor muk kúli de, kiyé beçiyainor muk saile sok kúli de, hoto zone hoto dhoilla gorí gorí de, sola zaibolla, hoto torjib gorí fela, boyan gore de fordar boyan, kintu boyan in zara YouTube or maze ki gorer, nocor gorer, foilar, ítara fordar kúli de. Ítara ki der ze fordar kúli der, étalla zedún media ola asón, Allar waste, onorar hañsé ekkán abdal tákibo, onora añárar boyanore, añára dekí dure Cátkaniya foijjonto boyan in sare, Cátkaniya media, Cátkaniya Sitangor YouTube ot foijjonto boyan inore haçi loi loire sarer de, bout asé, bout bicon, bout endilla boro boro channel or maze boyan in sarer de asé, Allar waste onorar hañsé abdal. Zibonor maze onora maiyafuaindóre añárar ki hoó de background hoó de no ze, mobailor maze Allar waste maiyafuaindór sóbi ana foille maiyafua íba cúndor dehá zabar noó. Maiyafua íbare fordar sáte, fordar boyan goródde óile, maiyafuaindór boyan goródde óile, icára ingite maiyafuaindór nokcá ana za, tao abar beforda gorí noó. Maiyafuar cehára dehá zabar noó, maiyafuar sokor fanda fanda gorí dehá zabar noó, maiyafuar cehára, maiyafuar muk, maiyafuar hát dehá zabar gorí noó. Ekebare fordar sáte, cúdu forda noó, maiyafua íba hontú usol nisol ín uddá dehá no zabar gorí anile aniba, Allar waste, ar noóile maiyafuar usol nisol dehá zabar, maiyafuaindór hát dehá zabar, maiyafuaindór nok dehá zabar, maiyafuaindór cehára dehá zabar gorí Allar waste ulamaye keram ókkolor boyanor sámne ki no aniba, maiyafuaindór ceháráre beforda gorí no aniba. Ín ekkán kobira guná, ín ulamaye keram ókkolor boyanor ehanot, Kuran hádisor ehanot. Étilla Allar waste endilla gorí ki no aniba, maiyafuaindór ceháráre bedorgilla gorí no aniba. Yián buzábolla saidde mere muhtaram dustó buzurgó, Allaye onore hoddúr muhábbot goijjé, ó Allah, Allaye saitó bóli añáre yó. Ó, yián hoibólla saidde computer ókkol, zara computer sola, beggún hono endilla najaiz torikale ki gorédde nái za, soledde nái. Bout kiyé nas gan no fúne, gan no fúne, cúdu maincór hédmot gorédde. Endilla bicí asé. Allah taala ítarar computeror hédmotor maze borkot dan gorouk, amin hoó. Zara dukan ode, binne sat, ecrakar thaim on foijjonto ekkán sole, cástor thaim on foijjonto arekkán sole, yar for arekkán sole de zine dukabazi gore, Allah taala ítarar hedayet nosib gorouk, amin hoó. Zara sóhi torika loiyóre naat, hamda naat, Kuran, hadis, boyan ittadi loi computeror maze hédmot gore, ba duniyabi laine hédmot goilleyó najaiz torikale hédmot no gorer, Allah taala endilla computer ókkolor computer salar maze Allah taala borkot dan gorouk, amin hoó. Endilla laptop ókkolor laptop salar maze Allah taala borkot dan gorouk, amin hoó. Hás gorí ere zedún channel asé, channel in añí beggún sini, beggúnore zaniyó. Itara, itarar mobailottún añí acá gorí de, honodin endilla bedorbilla najaiz torika loiyóre tara mobail diyóre endilla nas gan bair goijjé de no dekílam, alhamdulillah. Allah taala e zedún channel ókkol onora dekté lage beggún Baluhali rikká dikká acefacora. In cúdu ulamaye keram ókkolor waz sáre de, boyan sáre de, hamda naat sáre. Zemon aziya dekílam de 25 Agost falon goijjé de, dekílam de, ek mobail ola zara cameraman ola asé, itara bicí mehénot goijjé dekír. Añí cúru cé sailam, madrasar mazé kissú fuain suain asé. Eçé madrasa, kemfor bútore zedún madrasa accíl, úntu cúti diyé. Kemfor baire zedún madrasa asé, añára ze madrasat forai, eçé onorar fuain asé de, muhtaram dustó ahbab ól. E fuain inore sámne loiyóre, mobail sári di, kelas bondo gorí, sári diyóre, Abdur Rohim sáb huzure dua gorédde Arkanor musolman ókkol. Fuain inore hoódde, dhakiyóre, fuain, tuáñra to kemfot goli no faro, tuáñra kelas bad no do, kemfot asé de une demand falon goríbolla, 25 Agost falon goríbolla beggún giyé. Tuáñra kelasor muhábbot gorí no zo dóri. Aiyó, tuáñra aiyán hoi mobail sári di cúndor gorí Abdur Rohim sáb huzure munazat dóre diya, onora engori diyóre Allar hañsé Hañdite hañdite sukor faní munajat zetukkún céc no óiye, totukkún foijjonto Arkanor zomin Allah hañdi, alhamdulillah, Allah taala hañdibar suzuk di. Házir ói no failleyó, kintu huzuror munajat dóijje diya sukor faní fuaine hañder, añí hañdir, beggúne hañder. Fuain tuáñra bútore goli cómoi di no faro deri. Dekó, zaibar suzuk no tákile dekó, in sailé Arkanor fuain ókkolottu Arkanor muhábbot bare. Arkan decór itihas somporke honókiye gobecona gore dekílam de, alhamdulillah. Ekkán zaga, hon zagat hon zani. Arkan decór mazé zedún oitijjo ókkol accíl, mosóit, madrasa, hoçé Arkan decór sobut ókkol asé. Zaga iánor nam ki nam diyón de onora? Arkan decór mazé mosóit hoçé accíl, dholoin hondilla, Arkan decór mazé nakol hondilla accíl, inor ekkán gór banai di hoçé de? Ji? Kemp 18, Theng Hali ni de? Kemp 18. Kutufalong no de kemp 18 iyan? Kemp or nam ki? Theng Hali ne Balu Hali iyan hoidde? Balu Hali iyan hoidde. Balu Halir mazé ze ekkán ki hoó de, jadugoror moto bibinno zagar mazé jadugoror mazé zendilla jinis ókkol raké. Iyanore hono jadugor hoó no za, iyan óilde Arkan decór ekkán sobut. Arkan decór mazé ki ki accíl iín, ze Arkan decór kafer ókkole Bormar Mogole musolmanor oitijjo nosto goríbolla, musolmanor itihas nosto goríbolla, furana furana jinis ókkol báñgiyore tosnos gorí félaiye. Ó Arkanor kafer ókkol, Mog ókkol, Bormar Mog ókkol, zibonolla monot rakíba. Arkanor itihas cúdu 1 bosór no, 50, 60, 70 no, 100 bosór no. Sahabaye keram ókkolor zomana óite loiyóre Arkan decór mazé musolmanor sobut asé né náki nai? Sára zibonolla monot rakíba. Sára duniyar kafer ól beggún miliyóre zodi Arkan decór oitijjo, Arkan decór sobut zodi, Arkan decór sinno, musolmanor sinno, eçé musolman aiccé de yián zodi nosto goittó sódde óile, ar kudurot nai, ar cókti nai. Musolmanor itihas fura duniyar anase kanase beggúne sinit faijje. Kemp 18-or zaga yián dekíle uggúa dudor fuaye sinit faribó de. Arkan dec, añárar dec, Arkan dec, añárar dec, añára Arkanor, Arkanor itihas, Arkanor jinis, Arkanor dholoin, Arkanor tal, Arkanor filet, Arkanor dheñ, Arkanor somosto oitijjo beggún ainné. Alhamdulillah, zarare Allah taala e aidhiya gán diye, zarar dhemake, zarar breine ettór ekkán hédmot goijje, Allah taala tarar fuaindóre Kuranor háfez, boro alem, boro mufti banai, e maa baf inore Kuranor háfezor baf, alemor baf banai, fuain alem no tákileyó Allah taala ítarare ulamaye keram ókkolore zendilla mortoba ola Allah dibo hoiye, nobi ólor fore Allah taala manúic inore hácor gorok, amin hoó. Hoto boro ekkán hédmot goijje hoitó faro né? Eçé golile onottún Arkanor monot foribo. Maze maze beraitó zaiyó né. Maze maze fuain loi beraitó zaiyó. Gura gura fuain só morotfuain torotfuain tákile átot loi beraitó zaiba. Hé abar bour uddá átot loi no zaiba. Bour uddá átot loi za cúru goille fark banai félaibo dóri óre. Iya asé de fark na fark ói zaibi zaiyó. Bangladecor mazé bout zagar mazé fark asé de né? Aikká Rengun cóhor, Dhaka, Teknaf bout zagar mazé fark asé. Ín zodi cúdu manúic zai zai saitó, otóba ek háftar mazé maiyafuain, ar ek háftar mazé morotfuain endilla uggúa thík goittó, tohón foriskar tákito. Yá maiyafua de morotfua duníyar átot loiyóre goli faranor zette ejazot diyé, eçé fak accíl, ende ki ói giyé, nafak ói giyé. Etolla muhtaram dustó ahbab ól, e kemfor bútore Arkanor musolmanor ekkán sobut, Arkanor musolmanor ekkán dolil banai raikké de, dhoilla bodhoilla jinis ókkol banai banai ere zarare Allah taala sohi mezaj, sohi tortib loiyóre Allah taala brain ola banaiye, eto boro ekkán hédmot goijje, Allar waste zaga yíanore nafak óito no diyó, dekí dekí zaga yían aga fore, manúic ókkol eçé beraitó zaibo, saitó zaibo, sai sai ere itihas ókkol dekíbo, decór furani uçíbo, eçé maze maze hátun ítarare yá átot loi golibo fán lage saiyó. Goilto noiddo. Zodiyo maiyafuaindóttun saá forer en hoilé, zaga yían zehetu dami ói giyói, eçé moloi ókkol zadde dekír. Añárar imam sáb huzure saitó giyé, alhamdulillah, dina Facebookot dekílam de, imam sáb huzur, Háfez sáb huzur giyé dekílam. Ítara giyé de dekí añáttun azzú laiggé, Allah. Imam sáb huzur tará saitó giyé, tóile dami zaga no né na, jinis bála no né, hono háraf jinis nai. Añí eddin zaiyóre sait fari né sai, incállah. Niyot gorí de ekdin zaga yíanor mazé beraitó zai, jinis beggín sai, Arkanor furani dilor mazé aní, Arkanor manúcolla zene munajat gorí sai, Allah taala toufik dan gorok, amin hoó. Zaga yían dekí de aste aste ki óibo? Dami óibo. Allar waste maiyafuaindóttun zodi saibar están banaitó mone hoó de óile onora dekíban de ki zaga yíanor acefacé ki bonibo, notun notun duan óibo, fark óibo, boibar están óibo, sáti diya siyar óibo, dekíban de zaga yían aste aste dami banaibo manúic ókkole. Yían endilla zaga de etolla. Allar waste maiyafuaindóttun zodi saá forer de óile tarík thík goríba. Tarík thík gorí, cómbar óite mongolbar foijjonto maiyafuain báide kessú góli faitto no óre. Ar mongolbar óite loiyóre aijjó cómbar aái foijjonto cúdu morotfuain góli faribó de, eçé ki gorí no faribó? Maiyafuain. Endilla ekkán thaim thikel thík gorí goijjó. Ar noóile beggín fúañra goródde óile fak zaga ki ói zaibó de? Nafak ói zaibó. Muhtaram dustó ahbab ól, maiyafuaindóre Allah izzot wala banaiyé, kintu maiyafuaindóre zodi one kissú zagar mazé cámil goron de óile, maiyafua ek motot cúru cé zaga gura nafak gorí diya zaibó. Allah maiyafuaindóre to fak zagat táibolla hoiyé, izzotor zagat táibolla hoiyé. Betailla zagat loi zaile fak zagare nafak banaiya zaibó tolla. Hár ekkán notun hás, hár ekkán notun jinis, hár ekkán notun sistem, hár ekkán notun aitem, yiánor mazé one morotfuaindór zaibar onumoti asé, kintu maiyafuare fúañre loi zaibar onumoti donottú ekka dure tákiyo, basi tákiyo. Maiyafua fúañre baijjé de óile, zendilla niki morotfua eka namás forer, córiyotor mosala. Córiyotor mosala, uggúa morotfua eka namás forer, éçe zaiyóre maiyafua uggúa zaiyóre gaa lagai diyé. Gaa lagai diyé de, yíanor harone hár namás báñgi giyói? Morotfuar namás báñgi zagói. Maiyafua uggúa, morotfua uggúa namás forer, éçe zaiyóre maiyafua uggúa zai ki bazai diyé goi? Gaar gócan diyé goi. Hote sáte sáte gaa gócan diyé de hone? Maiyafua. Namás báñgi giyé de hár? Morotfuar. Etolla maiyafuain eto kothin zati, Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor zomanat sorboprotom fetna cúru óiye de maiyafuain diyóre. Hono maiyafuain hóraf de no saiyó, gór goil de no dibo dóri ebbe. Maiyafuaindóre Allah dami banaiyé, izzot wala banaiyé. Maiyafuaindóre Allah en takot diyé, en cokti diyé. Zamai górottún góledde, mukór mazé gam, kualottú gam thepper thepper forer. Ki hoóde nam muk hala, hána háiye né no há, hono maijjé né keén goijjé no goré. Duniyair mazé zoto ferecani lahek hók na keno, maiyafuare Allah en ekkán takot di foida goijjé. Maiyafua zodi cúndor gorí zamaire bukot loi gúm zadde óile, morotfuar 70,000 kisímmar thenchon muhúrtor bútore céc gorónor takot Allah uggúa nekkar maiyafuar sinar bútore, feçor bútore, matá óite theng foijjonto Allah golai diyé né naki no de? Tóile maiyafuare izzot gorá foribó naki no foribó de? Maiyafuare beizzoti óibolla fotót kella átot dóri añtto laiggó, bazarot kella zaito laiggó, farkot kella beraito loi zaito laiggó. Etolla izzot walare izzotor zagat rakíba, izzot wala bonibo, beizzoti zagat loi zaile beizzoti bonibo. Ó fordanocin maa bonain ól, óito fañs sánottú añí cúdu ekkán hoit faijjí de, izzot wala bonito mone hoile onora onorar gunáre zahér no goríba, guná yián maincór sámne boyan no goríba. Aijja ebéça fólana zagar mazé gelam, dekí de ki uggúar giyé de eçé, uggúar eçé, góli giyé de ar uggúar eçé, giyé de uggúar eçé, muúntu fori giyé de ar ezzon. Tóile guná arekkán zahér goijjé. Tin sair zon boiccé, hoóñtte 3 bosór age fem goijjíl, ín baade 3 bosór aái baade, íbattú fua biya di baade tinnúa fua ói giyói. Eçé etodin baade zodi guná yián zahér gorédde óile, bole de guná tottú yián kiyamotor maçór din sóhi holiyó na sóhi holiyó, maiyafua íbare sámne aní, Allah taala tui gunágar bonda, zetukkún foijjonto yiánor proman dahái di no faros, proman daháileyó, no daháileyó, Allah taala toré thúni loiyóre kiyamotor maçór din bole sára duniyar maincé deké fán mazóttu, fúañ mazóttu bole toré jahannamor síyol diyóre toré bañdí rakíbo, nauzubillah. Tóile ebar guná zahér goró na, tuhumot lagó na maincór maiyafuaindór. Eçé kessú gorí no fare deri, ítar gorib de tolla. Kéla solibó de hoçé de, kiyamotor maçór din thúni ín endilla óibo de no ya. Eçé óile de elan di tuáñra namás foittó aiyé de, hodún elan di zuri zagói, thúni ínor mazé borkot asé. Jumar namás foittó aiyé de, eçé elan dile hodún dur gúm zai zagói. Eçé sokina nazel, rahamot nazel mosjidor mazé. Ar kiyamotor maçór thúni ínor mazé rahamot nazel óito no. Kiyamotor maçór thúni ínor mazé rahamot nazel óito no. En síyol diyóre onor hátor mazé beçi bañdé kiyamotor maçór din sai táibo. Bole de síyol íne tuáñr hát yián no siribo, síyol íne tuáñr hátoré, ki hoó de uggúa maincóre, gorure gaada dóille, gorur zodi al sódde óile, íbar goddana yián nosto óre naki no ze? E goddana nosto ói de, óttu zodi abar zodi nahol zual tuli de óile, ekka ekka hosto faibo né, beci hosto faibo ze? Bout beci hosto faibo. Tattún aró bole beci hosto lagibo. Ziba jahannamor kiyamotor maçór din íbar hátor mazé ki berai dibo? Jahannamor agunor síyol berai di thúnir mazé bañdí rakíbo de. Íbar cúdu córirot beta lagibo de no, íbar hát yián mone hoó de siri félai dito. Allaré hoibo, Allah, ó Allah, يا مالك ليقض علينا ربك. Ó Allah, jahannamor daruwanoré hoibo de, ó jahannamor daruwan, Allar hañsé hoónor takot tuáñrattú nái, Allah tuáñrar hotá no fúnibo, tuñí ekká añárálla cúfaric goró na, Allah añárar bisargán ekká toratori gorí félaito hoón, Allahu Akbar. Endilla muckilot félai dibo de, Ói maincóre, ze maincé duniyair mazé honó maincór tuhumot diyé, honó maincór gibot goijjé, honó maincór cekayot goijjé, honó maiyafua morotfuar izzot nosto goijjé. Etolla Allah añára beggúnore maiyafuaindór izzot nosto gorónottú Allah añárare tuhumot doónottún, gibot gorónottú, cekayot gorónottú hefazot formok, amin hoó. Tóile kompiutar wala hodún bála asé, hodún ki asé? Háraf asé. Ó bái, nol, musolmanor fuain né, tui kompiutaror duanor mazé dhum dhum Estefanir gan, ki hoó de Kazolir gan, Hindi gan, Bangla gan, ki hoó de Urdu gan, Barmis gan, zoto dhoilla gan ókkol asé. Ín tottú ek fúçar de corom no lage de no niya? Tui bazaror mazé dhum dhum awaz diyóre, fura bazar agagura hóbor ofan gorí, tottú endilla goríyore, endilla gorí Allar dhoór nái de tui keén goríyore awaz ín dit faros? Tottú uggúa maincóre corom no lage? Tor baf muúntu aiccé, tor dada muúntu aiccé, tor nanar boyos ká, tor dadar boyos ká, bura manúic, murubbi, alem, muháddis, mufti, tobligi sáñti, tor muúntu áñçi zar né náki no zar? Tottú tarfore yó corom no lager banda. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Tui bonda guná goitté goitté tor sinar mazé hála dhak lager de tui hoói no faror. Tor dhíke bohú kompiutar ola, tor dhíke bohú lepthop ola, tor dhíke bohú dhoóñr mobail saloya, tor dhíke bohú saun boks bazoya manúic, saun boksor suñs musuri dibar somot duniyaittún entekal óiye de asé. Tor dhíke bohú manúic kompiutar dóriyóre boi táikke de obostár mazé, karon átor mazé lagiyóre zeddúrot asé eddúrot moijjé de manúic asé. Tor dhíke bohú lepthop saloya, mobail saloya, hánor mazé hedfon diyóre gan fúnoya manúic. Tor dhíke bohú manúic hedfon ganor mazé, hedfon hánor mazé golai diyar mazé mori giyé de asé né náki nái? Tottú ehóno dhor no lager, ehóno dhoóñr dhoóñr nas gan diyóre nize guná goródde gorór, bazaror manúic zuún asé, góror acebacé manúic zuún asé, ín beggúnoré keéngorí tui gan fúnor? Etolla ek nombor ki guná no goijjúm ze? Guná goríyore ki no goijjúm? Zahér no goijjúm. Guná gorí ki no goijjúm ze? Zahér no goijjúm. Otóba eén guná no goijjúm ze guná zahér ói zagói. Faijjum né incállah? Dui nombor amol, mere muhtaram dustó buzurgó, one zodi honó nek amol goijjó de óile, nek amol yián tui manúicor samne zahér no goris. Dui nombor ki ze? Ek nombor ki? No mater? Guná ki no gorón? Dui nombor, nek amol goijjé de yián ki no gorón? Zahér. Ete fúne no táikko, beskut teskut dibo né cécottú náki ete no de? Ín no dibo bóle. Ene tana aiccí dippe, ín fúni zai, ín beskut tin ar bout moza. Yad goríba, ín fúnile manúicor zindigi cúndor ó. Beskut dók no dók, beskut dile to beskut óla boi táke, ete beskut no dók, dóile oinno mikká to beskut teskut de. Beskut no dók dóile bek góror mazé háli áte za foribó. Gúmo nosto, fojoror nomazo nosto, beggún nosto ói zaiboi. Dui nombor mazé óile, one nek amol goijjó de óile nek amol yián maincór samne zahér no gorí. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hadisor modde formar, honó manúic zodi manúicore deháibolla nek amol goijjé de óile, manúic íba cirik guná goijjé de goijjé, manúic íbar amolnama beggún furi sái ói zaibo, nauzubillah. Goijjé de bála amol, diyé de waz fora, dilor mazé zodi táke de óile, añí zodi waz fora diyí de óile maincé añáre muhabbot goríbo, añáre waz fora diyí de óile maincé añáre muhabbot goríbo, gom manúic hoibo. Itará to waz fora diyé en hoiyóre maincé añáre muhabbot goríbo. Bout manúic ól asé, duniyar maincóre deháibolla waz fora kayem gorédde asé. Duniyar maincóre deháibolla mosóidor mazé simet diyé de asé. Duniyar maincór muúntu dancíl goróya, dan háirat goróya bonda hoibólla mosóidor mazé hédmot gorédde asé. Mosóidor mazé thuni diyé de asé, bera diyé de asé, thoin diyé de asé. Manúicore dan háirat gorédde asé. Ín bad diyóre zoto dóilla nek amol asé, e nek amol ín zodi one gorónor fore zodi abar maincór muúntu zahér goródde óile, añí ín goijjí, ún goijjí, ín goijjí, ín goijjí, ín goijjí, hotái hotái tin rastar muát, bazaror muát, duanor siçot, duanor kunat nek amol goijjó de yián maincór muúntu zaiyóre kual zaitto laiggó. Kualar mazé sáda foijjé de, ecrákor nomaz fori aiyér de. Maincór muúntu zaiyóre nakor matainnát balu foijjé de ín zaitto laiggó. Maincé yián buzé fán, añí cástor nomaz fori aiyír. Maincé yián buzé fán, aññí tobligot giyí dé, tobligi hoibálla, 3 din, hoddin nomás foillám ar nomás nofoillám. E nomás intu Allaré deháibolla no, bondare deháibolla. Nek amol gorí zodi maincór muúntu zodi zahér goródde óile, ó manúic, tuñí cánti nofaibá. Nek amol gorí zodi lukái rakédde óile, duniyait izzot wala, akératot izzot wala boniba. Bohú manúic dehá za, fonná foredde buzá no za, íte elómdar ne bála óibo né náki hóraf óibo. Fonná foredde, fonná zehénor mazé nuaiyé, mukhosto nuaiyé. Ustador muúntu házira di nofaré, iskulor mazé sáror, tísaror muúntu házira di nofaré. Ó mastor sáb ókkol, ulamaye keram ókkol, onorar hañsé añáttu aró bicí dolil asé, zará fonná foraitó laiggé mosóit, modarasat, iskulot, kolezot. Bohú fuain foribecór mazé gobi nozane, kessú nozane. Moloi ónor fore, mastor ónor fore, Allaye íbattún ettottór hédmot lor, zin ustad ólor kolfonar baire. Tóile buzá zadde, íba talebe elóm obostár mazé eén eén kissú amol goijjé, zin ustade no deké, faijjá maincé no deké. Allaye íbar amol inor usila íbare izzot wala banai diyé né náki no de? Añárar fuare fotuwa bibagor mazé, iftar mazé fora leká goijjé, lekí no zane, aññí nize forikká ali lekí ditam. Nizor leká nize lekíyore fas ói no faittó. Añár dhákottún fisottún boi dóde bondú fotuwa bibagot muftir kursor mazé. Moulana sábore lekí di diyóre fas goraitam. E moulana sábe fún dedde, "Huzur, ó bondú, aññí cúdu sóñço jomator kitab foraidde no, doura hádisor kitab aññí bondar kualor mazé nosib óiye." Subhanallah. Ziba lekí no zanito, íba hono Buhári Córif foronor mustahik no. Ziba zoban dara uggwá hádis boyan gorí no zaner, íba hádis foronor zuggota íbar bútore nái. Allah íbar hono ekkán gufoniyo amolor bútore sai, amolor mikká sai, Allah íbattún Buhári Muslim Córifor hédmot lor né náki no lor? Etolla dami bointo mone hoódde óile, izzot wala bointo mone hoódde óile, eén kissú nek amol goríba, ze nek amol maincór muúntu zahér no goríba. Hoón giyé ze? Ek nombor, guná goríyore zahér no goríba, zahér baire guná no goríba. Dui nombor mazé óilde amol goríyore, nek amol goríyore maincór muúntu no deháiba. Tin nombor mazé óilde sódka goríyore maincór muúntu fakabazi no goríba. Sódka, nek amol, sódkar bútore nek amol asé, kintu kitab ola, "La tuzhir sadaqatak." Tor sódka ziyán asé yían tui maincór muúntu zahér no goríbi. Ó fordanocin maa boináin ól, eén eén dancíl manúic ó asé, ze maincé mosjidor imam sáfor beton cúru óite loiyóre céc foijjonto solat de, endilla nami dami manúic ó asé né náki nái? Tobligor jomatot giyé silla tin silla dedde foicá nái, cúru óite loiyóre céc foijjonto nizor thiañ diyóre silla háçai anedde endilla manúic asé né náki nái? Mosjidor mazé fen di no farer, 10 fenor homti asé, nizor thiañ diyóre 10 fenor bebosta goijjé de manúic asé né náki nái? Mosjidor mazé simentor homti asé, mosjidor mazé sáni di no farer, thoin di no farer, jainamaz kini no farer, kissú manúic asé de uggwá no, za lager beggún di diyóre solat de manúic asé né náki nái? Kintu ere bútore sódka gorónor fore kissú manúic ól asé de, sódka goijjé de yían zette manúicor muke muke no óiyo, maincé zette boyan no gorér, bonda íba rastar muát boi, mosjidor kunat boi, mosjidor siḍot boi, jumar nomaz foitto aite zaite, mosjidor nomaz foitto aite zaite, aññí yían goijjí, yían di, yían sódka goijjí, forinna fuain fonna forai, omuk mosjidor mazé sóol di, zakator thiañ di, folana in goijjí, in goijjí, en hoiyóre sódka goijjé de, sódka yían zodi zahér goijjé de óile bonda, tor amolnamar mazé za asé beggún dóngco ói zaiboi. Cúdu dóngco óibo de no, tor duniyaiyo borbad, ahérato borbad ói zaiboi. Kiyá? ومن تصدق يرائي فقد أشرك. Ó bonda, sódka goijjó de, manúicoré deháibolla sódka goijjó de óile, tui bonda cirik guná goijjós. ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. Cirik guná goijjós de etolla tor duniyaiyo borbad, tor ahérato borbad goijjós, nauzubillah. Tóile tin nombor mazé óile sódkar amol goijjó de óile, sódka goijjó de óile, yíanoré ki no gorón? Zahér no gorón. Hoón ki ze? Ek nombor, Guná goijjé de yían ki no gorón? Dui nombor, nek amol goijjé de yían. Tin nombor, sódka zatiyo honó jinis goijjé de yían fohór no dahón, maincór muntu boyan no don, zahér no gorón. Erfore sair nombor amol óilde, onottún Allar hañsé hañdite, rañdite de, hañdite, hañdite, sokor faní felaite, felaite, ze fuain onor góror mazé nosib óiye, házar házar manúicor uggúa maiyafua biya óibolla, uggúa morotfua duniyar mazé aibolla, lak lak tiañ hóros gorér né náki no gorér? Añár sokor deha Koksbazaror ek nek bonda, cúdu lak no, nizor somfotti beggún besi, nizor bildingor flat foijjonto besi, somfot beggún besi, Amerika, London, Japan, Hindustan, India, zaga bozaga zamai bou dunúzon sikitsa gorér. Aij foijjonto 60 bosór, 50 bosór boyos ói giyói, uggúa maiyafua ók, morotfua ók, fuaindor malik boni no fare. Tóile fuain ín Allah taalar rohomot. Allaye zare saá tare morotfuain dile de, maiyafuain dile de, zare saá tare fuain de, zare saá tare baza banai raké. Ó fuaindor malik boinno de ma bafor, onottú dami bointo mone hoó de óile, izzot wala bointo mone hoó de óile, sair nomboror amol óilde, onor fuaindor zodi hono aib deikko de óile, aib yíanore faijja aijja maincór muntu zahér no goijjo. Bohú manúic ól, bohú maa de baf, fuaindor sóijjo gorí no fari, bordaicto gorí no fari. A ma, fua mattún sokor faní zorer, bafottún sokor faní zorer. Ó ma, tottú sokor faní zoilleyó, ma, tottú sokor faní zoilleyó, tui itarar zodi zahér, itarar guná yían duniyar maincór muntu zahér no goilleyó, tui maa de bafottún sokor faní zoijje de yíanor usilai e fuain dóngco óibolla ar kessú no laibo. Tottú sokottún sokor faní zoijje de, tor nakottún faní zoijje de, duror mazé Allah naraz ói giyói. A ma, tui abar tor fuaindor birodita hotá, fuaindor hotá, itara górot, itara górot, tui zaiyóre bonnai, tui nozurai, fuaindor bonnai safalai no gorí, tore Allah taala izzot wala banai dibo, somman wala banai dibo. Tui maa de bafe zodi fuainde hosto faiyóre, hotá yían zodi tui maincór muntu zahér gorós de óile, házar óileyo to fuain suain, 1 bosór no óile 2 bosór óileyo, 3 bosóror matát óileyo, 10 bosóror matát óileyo, fuain zin naformani goijjé, ín beggún ek somoi maa de bafor bukor mazé abar ferot aiyé né náki no aiyé? Ó maa de baf, ekka gorí betalla óirar, tor fuaindor bonnai maincór gánor duare goijjós de, fuain suain to ehón gom ói giyói, hotodin fore gom ói giyói. Kintu tui maincór muntu bonnai goijjós de yíanollai tor uzon homi giyói, tor weight homi giyói, tor somman homi giyói, tui somazor mazé zeikka zeikka beizzoti óibi. Haron ki ze? Fuaindor aibor hotá maincór samne ki goijjé de tolla ze? Zahér goijjé de tolla. Etolla hoó de, لا تظهر عيوب أولادك. Tor fuaindor aib ziyán asé yían tui duniyar maincór muntu zahér no gorí. Tóile sair nombor ki ze? Fuaindor aibor hotá ki no gorón ze? Zahér no gorón. Fañs nomboror mazé óilde, لا تظهر عيوب زوجتك أو أزواجك. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fañs nomboror amollan zara biya cádi goijjó, kiyal rakíba. Ó musolmanor morotfuain ól, musolmanor maiyafuain, biyata maiyafuain morotfuain ól, zamai bouwor dormiyanor mazé mazamazi hoziya fozat one náki no? جو زیادہ جھگڑے گا، وہ زیادہ محبت کرے گا۔ Ze bouwe bicí gono gono hoziya dibo, maiyafua íba tuáñre bicí muhabbot goribo. Hoziya dui prokar, ho prokar? Dui dhoilla hoziya, ho kisim? Dui kisim. Uggwá hoziya óilde zamaire bicí muhabbot gore de, maze maze zamaire afon boli mone gori, zamair dilor maze hosto de. Kissú maiyafuain asé de, zamaire afon mone gori ere hotá beggín hoi fela. Kintu zamai hotá ín beggín ki goróiya no, fúnoiya no. Kintu maiyafua hoódde ki boli mone gori? Afon boli mone gori. Endilla maze uggwá hoziya óilo náki no? Ar uggwá asé de zamaire ducmon boli gori ere ki gore de? Hoziya de de. Tor górot táitam no, háitam no, loitam no, tor ma babar hotá fúintam no, tor bóinaindor hotá fúintam no, tor báiyaindor hotá fúintam no, e górot tákitam no, añáre ekka alada gori zuda gori de. Hoó na náki no hoó? Ibá óilde naformainna hoziya. Ki hoziya? Ibá naformainna hoziya, uwá muhabbotor hoziya. Ze honó hoziya, zamai edde bouwor dormiyanor mazé zodi zogora ódde óile, لا تظهر عيوب أزواجك. Fañs nombor mazé tottú izzot wala bointo mone hoódde óile, tor aibor hotá, tor bouwor hotá, bouwor hotá zamaiye maincóre boyan no gorir. Zamair hotá bouwe maincór beçiyaindor samne zaiyóre zahér no gorir. Hoddin fore zamai bou dunuzon gom ói zabi goi. Ar zone tor hotá, aibor hotá fúinne de yián, yiánor uore bót diyóre tore zena goríbolla camil óibo. Bout maiyafuain de zamair aibor hotá zimmadar ókkolor hañsé, lidar ókkolor hañsé samne zai boyan gore, gore náki no gore? En en manúic ókkolor samne zaiyóre zamair aibor hotá boyan goijjé goi. Añár zamai añáre cúk di no fare, cánti di no fare, gúmot tái no fare. Añár zamai añár dháha aibar fúañre fúañre lullúic ói zagói. Añár bisargán ekka gorí do. Ebar bisar ekka cúzuk fai, lullúiccá sinta no goris, ehón ar cánti ar cánti óibo. Aññí ziyán hoiyum yían manibi né hoó? Aññí ziyán hoiyum yían manibi né hoó? Maiyafuar durbolotár hotá zeéñtte, morotfuar hotá zeéñtte, maiyafuar hotá zeéñtte bairor maincór samne zaiyóre bisaror mazé foóñice goi. Hotodin fore maiyafua morotfua gom ói giyói. Bisar goríbar age age zamai bou morotfua dunuzonor dormiyanot gom ói giyói. Kintu zarar hañsé zaiyóre sodor bodor hotá boyan goijjó, íbaye tuáñre moote moote deké, maiyafua uba hoçé, ze maiyafuare zamaiye cánti di no fare, maiyafua íba to ferecanit asé, dukkót asé, e dukkóttu uddár goille sóab óibo falla. En hoiyóre íbar ferecanir hotá, íbar zamair aibor, íbar aibor hotá boyan goijjé de yíanolla, íbar wait homi aibó né náki wait baribó ze? Íbar izzot homibo náki baribó ze? Izzot homi aái zaibó. Mera muhtaram dustó buzurgó, morotfuaye zodi bouwor hotá zodi maincór samne zaiyóre boyan gorédde óile, ó morotfuain ól, hotodin fore gom ói zabi goi. Kintu tui ekka gorí guccá laiggé de yíanolla, tor bouwor sodor bodor hotá maincór muúntu zaiyóre boyan goijjó, hotodin fore maincóttun beggúnottun tor bouwor foti niforot aigiyói, tor foti niforot aigiyói. Añára mone goijjílam de mufti sáb de, mufti sábor bouwor dormiyanor mazé cánti asé. Mone goijjílam de muháddis sáb de, muháddis sábor bouwor dormiyanot cánti asé. Mone goijjílam dhaktor sáb, injiniyar sáb, tobligi sáb, mastor sábor dormiyanor mazé, bou de dormiyanor mazé cánti accíl. Kintu aziya fúnidde tarár dóilla kuñciyalor zindigi goródde ar manúic nái. En hoitó loiyóre tuáñrar ocántir hotá, ferecanir hotá, aibor hotá zedin óite bair óibo, edin óite loiyóre maincé tuáñre lidar bana bondo gorí felaibó. Edin óite loiyóre tuáñr fice maincé nomaz foitte didabód goríbo. Edin óite loiyóre tuáñre mastor bana, injiniyar bana, dhoktor bana. Edin óite loiyóre tuáñr fice sár, tuáñre sár dhaha, tuáñre ustad dhaha. Edin óite loiyóre tuáñre lidar dhaha, tuáñre zimmadar dhaha. Manúic ólor kolbottún asté asté dur ói zaibó. Etolla hoódde, لا تظهر عيوب أزواجك. Tor zamair hotá maiyafua tui maincór góror mazé boyan no goríbi. Ó morotfua, tor bouwor hotá tui maincór samne boyan no goríbi. Ek nomboror mazé guná goijjé de óile guná yián maincóre zahir bahir no goríbi. Maincór muúntu zahir no goríbi. Maincór deká fán no goríbi. Sakkí bona fán gorí no goríbi. Bazaror maincór beggúnore no fúnabi. Bolokor manúic beggúnore no fúnabi. Faijja aijja beggúnore no fúnabi. Bou fua beggún gul goríyore mobail no sabi. Dui nomboror mazé óile nek amol goijjé de óile yián zahir no goríbi, aññí yián goijjí, yián goijjí. Tin nomboror mazé sódka goijjé de óile sódka yián maincór muúntu fohóror sáñte zahir no goríbi. Sair nomboror mazé óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, sair nomboror mazé óile tui morotfua, tui maiyafua, zodi endilla zamai bouwor dormiyanor mazé zodi hozi ói de óile, hoziya yiánore tui maincór samne boyan no goríbi. Ar ek nombor óile, ma bafe fuainde hoctó diyé de óile, ó ma, ó baf, tottú maincór samne zaiyóre boyan gorá no foribó, tor sókor faní meçir mazé foijjé de, galot aiyóre foijjé de yá. Tui maar sókor faní aibar age, tui maye kualor sam kuraiyót de yián tui óite loi, tor fuaindor halakiyot cúru. Etolla tui ziyán sór yián óibo, tor fuainde tore hoctó di de yiánor folafol faibo. Kintu ma de baf, Házar óliyo tor fut ziyán, tui hoctó gorí biyai de fut ziyán, ek din na ek din tor kinar bútore firi aibó, tor bukor bútore firi aibó. Ek din na ek din tui fut ziyán de inor loiyóre cántir hotá hoibi. Etolla tor uzon no home fán, tor izzot no home fán. Maincór muntu zaiyóre bonnai no goríbi. Tor fut ziyán in duniyait hálak óibo, ahératot hálak óibo. E ó musolman ól, fañssán amol onuzai zodi zibon haçot de óile, Allah pak Robbul Alamin onore duniyait izzot wala banaibo, ahératot izzot wala banaibo. من ستر عيبا في الدنيا ستره الله يوم القيامة. Muslim Corifor hadis, Buhári Corifor hadisor modde asé, ó duniyar musolman ól, hono musolman zodi musolmanor aibore cúfat de óile, bouwe zamair, zamaiye bouwor, maa bafe fut ziyán dor, fut ziyán de maa bafor aib cúfat de óile, Allar nobi formar, duniyar yián tu cúñçor hotá, kiyamotor kothin hácoror moidanor maze, moha bifodot foribi de halotor maze, Allah pak Robbul Alamin tor dhoóñr dhoóñr aibore cúfaibo, alhamdulillah. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore fañssán jinis hoiyé de, inore zahér no gorí, prokac no gorí, Allar sámne añára dami bonibolla, Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin hoón. Hás gorí fordanocin maa boináin ókkol, ó maa boináin ól, onora zobanor harone zamai hoctó fa, somazor maincé hoctó fa, fut ziyán de hoctó fa, zamai bou hoziya diya foille, ek balucot diyo, ho balucot? Baluc, ek balucot, ek baluc no bana onora? Ek góror maze baluc nai? Zamai bou dormiyane baluc uggúa diyo, ére ekká moza asé, ére ekká muhábbot asé. Saiyo baluc uggúa uggúa goille, betailla óile mazkánottu façi zende félaibo, gór aggúa aní ére tiya gorai dibo. Baluc uggúa goijjó, neçibolla baluc uggúa no faban. Baluc lamba baluc diyo, zamai bou ek sáñte tákile, zamair niyac, ki hoó de, bouwor galot foille, bouwor niyac zamair galot foille, zamair suk bouwor suk loi mil hádde óile, bouwor suk zamair suk loi mil hádde óile, Allah ére ekkán lutfot, ulfot, muhábbot raké, alhamdulillah. Etolla ek balucot neçi saiyo, ek balucot gúm zaiya zamai bou, zotosto foriman cesta goriba de, ek balucot gúm zaibolla. Allaye somazor maze zoto dhoilla ferecani tuñí górot buk gorí ore górot goilló, ferecani beggúnore Allah taala nesta nabud gorí dibo, alhamdulillah. Tolla hoziya diya foille, matamati diya foille, kussa-musi diya foille, ek balucot neçi ore diyo, bar gorí neli no diyo. Bohut somazor maze ehón zeçé mahfilot zai, ó bazi ól, maiyafuaindor waz goitte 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 goitte, foila morotfuaindor waz goijjé de, zamaire dhakai dhakai ore, moulovi sáb ibare dawot do, moulovi sáb ibare dawot do, en hoiye. Ehón zehetu maiyafuaindor hotá hoitte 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 hoitte, ehón ar maiyafuaindor dawot no de, morotfuaindor dawot ehón. Age hoitó de, añáre bouwe hoiyé de, huzur, onor waz fúni dawot dibolla. Ehón ar no hoó, ehón górwala morotfuaindor de dawot. Etolla sámne more maiyafuaindor hotá hoitte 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 añárattún ar hoitó mon no hoó fán. Abir sommaze rastar maze maincé lot faiye, huzur, aijja ekká gorí ore maiyafuaindor fordar hotá hoiyó na. E bolokor maze, ó Allah, cúdu maiyafuainde morotfuaindore zala din solodde huzur. Cúdu naformainna hotá, dhoóñr dhoóñr hotá, zamaire behétarami goredde hotá in hotá. Cúdu e bolokor no. Zedún bolokor maze waz fúinto zai, ére moulovi ól hodún sinnito goró manúic hodún tiyai huzur. Allar waste, ze góror maze zamaire hoctó der bouwe, zamai íba moulovi sáb sói goró huzur. Allar waste ekká gorí ore maiyafuaindor hotá hoiyó na. Etolla, ó maa boináin ól, onora izzot wala, añára izzotor sáñte raikto sai, forda wala, fordar sáñte raikto sai. Allar nobi izzot goijjé, Allah izzot goijjé, Allah muhábbot dahaiye, nobiye muhábbot dahaiye, sahaba muhábbot dahaiye, tabiin, tobe tabiin, aimma mujtahidin, ulamaye keram ókkol, imam sáb, khotib sáb, muhaddis sáb, mufti sáb, mufassir sáb, beggúne maiyafuaindore muhábbot dahár na náki no dahár? Ar tuñí maiyafua zodi górot boi boi, aijja nabinna zamair sokóttu faní ferodde óile, zamair kualottún gám felodde óile, zamaire 24 gónta dil hosora rakedde óile, ó maiyafua, tui tor sínar bútore fozaile amol guñça asé diri, tor sínar bútore behesti zewar guñça asé diri, tor sínar bútore muntahab hádis guñça asé diri, tor sínar bútore Kurani elóm, hádisor elóm asé diri, tor baf alem, tor baf muhaddis, mufti sáb diri, tui dhoóñr nekkar maincór fuain diri, kintu tor amol cúru óite loiyóre beggún borbad ói giyé, nauzubillah. Zamair dilor maze bindu foriman hoctó zodi honó maiyafua dedde óile, nazayez torika loi, ki torika loi ze? Nazayez torika loi, honó maiyafua zodi zamair dilor maze bindu foriman zodi hoctó dedde óile, Húdar kosom gorí hoóir, Allar nobir hádis misá noó, Allar nobir hádis onuzai maiyafua íbar somosto nek amol muhúrtor bútore beggún dóngco ói giyé, hoóde nauzubillah. Ebar do, hoctó do. Osubida nai, do, osubida nai. Zamailla hoziya do. Etolla zamai ibá onor zibon, zamai onor zoubon, zamai onor zibon. Zamai onor zoubon, zamai onor zibon. Bout maiyafuaindóttun akól baçiyonor harone dháikka fataijja beçiyaindór hotá dóriyóre zamaire zala de asé. Iín óilde akól baçi maiyafuain. Zamair mukabalar mazé maa de bafor hotá uddá no mainte hoiyé de hóbor asé né? Córiyot buzá asé né onorattún? Zamair mukabalar mazé har hotá uddá no mainte hoiyé de? Maye hoó de, bafe hoó de, añáttu zerfuain aró biya no dibi né, aijja né ki de? Endilla zerfuain añára foto foto maincór zerfuain biya didde asé. Aá zagói, talak tui diya zagói. Maye tulá der, bafe tulá der, hono hono zagar mazé nak tuilla mikká baf, nak tuilla mikká ma eriya. Betailla mikká hudune beci zerfuain den hoile hañdi zodi hoó de óile ebbe tohca hotá. Yar age zamai, añárar madrasar dhak uggwá moulana sáb. Ór ógoror muhábbot goré, itaré muhábbot goré. Bou hóraf de, zamaiye barbar ór óre buzá. Abbajan, mamu, onoré zerfuain añí sói no fari, bordac gorí no fari, beggúne sabor gorí de, fiça de, fiçar sam tuli fela, sul añári fela, en hoó ya. Zetó ma, zerfuain zetó hañde hañde, "Abba, ó ba, tui añáre hoçé diyós de," en zetó hoó, ama ulli giyói, buçu gorí hoó, "Aá zagói, itar górot táa no foré, ehón aá zagói." Iín óilde nak tulénna maa baf. Endilla foramorco no loito hoiyé córiyote. Maa bafor hotá yián tó omainno goitté hoiyé kitabor mazé. Endilla foramorcor harone tor zoubon céc, tor zindigi céc. Ze zamaire saibólla, ze zamair fúañre gúm zaibólla, beggúnor muhábbot félai, ze zamaiye tore maa bafor adorot de félai, ere tor loi ere sine sine bazai ere tor muhábbot ere dhaillo, itar muhábbot tore dhaille, e zibon yián dóngco goijjé, maa de bafor nak tulénna hotá loi. Tóile maiyafua górot aiccé, hotodin anik cúndor gorí zalaiye, bafó buró ói giyói, maayó buró ói giyói. Zerfuain hodún górot asé, morotfuain hodún górot asé. Beggún badi mora thutthui faiyó fán goródde fiáñra, fiáñra zodi mora thutthui fadde óile beggúne bar goré né ki no goré? Ibá etodin muhábbot ola accíl, maa accíl, baf accíl, maa zettó nái, baf nái. Ibá ehón ar suk añdá boni giyói. Ó maa de bafor betailla hotá dóri, góror dhahór sodor bodor maiyafuaindór betailla hotá dóri, fát gorí zamair górottu aá giyói. Ekkán dami gór, izzot wala gór, ziyánor mazé ibar amolnama thík óito, ziyánor mazé ibar nek amolor bosta tákito, gór yián zettó félai ere aá giyói, 3 bosór zettó ói giyói, honikka ór ór saito no aiyér, maayó mori giyói, bafó mori giyói, muhábbot goríya nái, ór ór di faribó de manúice dehá no zar, ebar aste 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 ki hoó de undor meçi kuitta bano, dane bane meçi kuitta asé, hoçé morotfuain hondilla asé, hoçé zo, ki hoó de, sollamba mikká morotfuain asé, hoçé endilla raitta sorodo morotfuain asé, ikká diyan dene náki no de ze? Tóile maiyafua bóre 24 gónta gunar mazé cámil gorá, ede har hotá loi? Maa bafor hotá loi. 24 gónta gunar mazé cámil ói giyói de, dhum mari giyói de, góror dhahór, sodor bodor, sodor bodor babi, sodor bodor bandóbir hotá fúni, maiyafuain bedellot foijjé náki no foré de? Ó maa boinain ól, onor cánti onor boro górot noó. Onor cánti onor boro górot noó. Zodi ói hoón dóile gom gorí búlot asé noó. Onor cánti onor hor hoçé górot noó, boro górot noó. Onor cánti onor zamair górot, onor zamair górot. Ín Allah endilla gorí foida gorí diyé de. Tui yián sári abar ocántir gór kiyólla ektiyar gorós? Hé, zamai zodi zalem ói dile tóile alada mosola asé. Zamai zodi eén honó tuáñre hóti no gorér, zamai hotái hotái tuáñre sáribolla saádde no, zamai hotái hotái tuáñre laittá bolla saádde no. E zamair kissú hásolot háraf táke, kissú zamair sok lamba táke, tái buli ki one itar gottú aijja gitté faribi né? Íte baár kule sok lamba ódde yián íte guná gorér diri. Kintu toré to sári no fela, tor bukottú to alada óibolla no saá. Toré to uwais no raké, toré honó hána fina sára, hoór sára no raké. Toré muhábbot Allah baki raikké to. Endilla óile zamai háraf óileyo no loris. Ziyán háraf illa buli tui neeliyóre arek górot zorgói, endilla háraf ittún aró tiri dhabol háraf imma de tottú nake muke uñí goi táa foribó. Allah añárar maa boinain ókkolore, zamai ólore beizzoti gorónottún, naformani gorónottún, zamai ólore hóti gorónottún basibolla toufik nosib formok. Zamai ólore muhábbot gorí, íbar zoubon, íbar zibon, íbar moron, yián mone gorí, zamair átor mazé estayi muhábbot, haçi no fare de endilla muhábbot kayem gorí, fiça dile fiçaiyó hoógguwa hái, ahérator mazé, jonnotor mazé húre in ókkolor zimmadar bonibó de yián sai, Allah zamair átor mazé muhábbotor sáñte zibon haçaibólla añárar maa boinain ókkolore toufik nosib formok, amin. Añára ziín hotá hoiyí modin aziya, Allah añára beggúnore amol goríbolla toufik nosib formok, amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Huzur to fusar kan hoile amar. Ji muhtaram, monot raikkó, namaz foriyar somot de hono maincé Foila sátor mazé kerat fora foredde, ere kerat, Kul auzu birabbin nas fori félaiye. Ehón arek rakátor mazé kerat foille keéngori foriba? Hontú foriba kerat? Ibá de konte cécor gó mari di céc gorí di félaiye. Ehón Kuranore ullai fori no fare buli hoór. Namazor mazé ehón sura nas bade na, sura e nai, zaiyum hoikká. Keén hon? Ullai diya nolla hono, accá. Zettú ibá fori félaiye. Last zaiyóre, lastor rakátor mazé zaiyóre uldha uggúa foijjé. Tóile Kuranor kerat fora ki ói giyói? Uldha ói giyói. Hóde uldha foron nan, uldha foijjé de óile wajib torok óiye. Siriyal onuzai foron nan wajib. Uldha foijjé mani wajib ki óiye? Torok óiye. Tóile ki diya foribo? Sujudi diya foribo. Éilla no masala? Keén hon? Onorattú keén lager, sujudi diya foribo né? Hé? Sujudi diya no foribo. Kiyá? Namazor mazé uggúa asé de namazor wajib, ar uggúa asé de kerator wajib. Abar kiyal raikko. Masala to cóto dhikká lage din, beggúnottú endilla ói táke. Uggúa óilde namazor wajib, ar uggúa óilde kiyór wajib? Kerator wajib. Namazor wajib, kerator wajib, hoçé óiye? Namazor wajibor mazé zodi tortibor hélaf ódde óile sujudi aiye, kerator wajibor mazé tortibor hélaf ódde óile ki no aiye? Sujudi no aiye. Monot táibo né, incállah? Kerator tortibor mazé, kerator mazé tortibor hélaf ódde óile ki no aiye? Sujudi no aiye. Tóile abar hon to, kerat Kul auzu birabbil falakor fore Kul auzu birabbin nas fora foitto. Kintu ibá foila sátor mazé nas fori di félaiye, uldha ere ki mari diye? Folok fori di félaiye. Tortibor hélaf óiye de yián ki namazor wajibor tortib naki kerator tortib? Kerator tortib. Kerator tortib de tolla, ibáttu namazor mazé ki diya no foribo de? Sujudi diya no foribo. Tobe ekkán mokruh óiye, ki óiye? Ekká gorí mokruh óiye, yián Allah taala honó dhákottu sai ki goríbo de? Maf goríbo. Tóile foila sátor mazé Kul auzu birabbin nas fori félaiye de óile, uldha gorí kerat fora za, osubida nai. Kintu zani fúni endilla no goron nan behétor. Hotát gorí zodi honó harone zodi ibá fori félaiye de óile, uldha ere ki fora zaibo de? Kerat fora zaibo. Ó bái, masala yad táibo né de? Direct Kuran, sura nas fori félaiye de óile, namaz báñgi félaibo zaiyo. Ar ki foijjó man hoiyóre kissú goríbar nai, namaz no báñgiyo. Uldha ere ki fora za? Kerat fora za. Sujudi yó diya foitto no. Farim né de, incállah? Masala céc ói giyé. Ar honó masala hoibar asé né? Rakón. Allah añára beggúnore masala. Mere muhtaram dustó buzurgó, namaz foittó ait faron yián ekkán zendilla bála nosib. Cukkurbaror din honó honó góror mazé talimor hálka sole fordar sáñte, beforda óile jayes nái. Maiyafuaindór talim, maiyafuaindór mosturat, iínor somporke ulamaye keram ókkolor mazkáne ektelaf asé. Tobligi sáñti ól, tobligi murubbiyane keram ókkol zará asé, hoito bohú alem ulamaye keram ókkolor hañsé zana asé, alem ólor mazkáne ektelaf asé mosturat jomat bair on no onor somporke. Iín honó boyanor mouzu noó. Tobe dháikka fataijja ekkán hotá aile yíanoré baittát sári no di yíanoré somadán gorí zon, yían ham óilde moulovi sáb ólor ham. Tóile aiccí céppe sáid gorí dibálla sai. Mosturat jomat somporke ulamaye keram ókkolor mazkáne ektelaf asé. Cúdu añárar dhíke gura gura moulovi ólor mazkáne ektelaf nái, ba Diyobondor, Darul Ulum Diyobondor boro boro alem ólor mazkáne to ki asé ze ektelaf asé. Kiyó hoódde mosturat jomat neeli no faribó, ar kiyó hoódde mosturat jomat faribó neeli. Eçé yó dhoóñr dhoóñr moulovi ól asé, eçé yó dhoóñr dhoóñr moulovi ól. Ek modorasar bútore dui dhoilla moulovi ól. Masala yíanor somporke. Tóile yián buzáibolla saidde, cécettún muftiyane keram ókkole fotuwa dedde, ehón ki maiyafuain jomatot bair óibo náki no óibo? Hoóde fordar sáñte zaga di faredde óile, eén rasta bái maiyafuaindóre zaibolla bebosta gorí di faille, ze rasta bái áñçi zaibar cómot morotfuain ítarar mikká sai no táibo. Endilla rastar bebosta gorí dit faille, endilla burhá gat di zai faille, tohón mosturat jomator mazé bair onnán ki asé ze ejazot asé. Ala hazal kiyas, ze góror mazé cúkkurbaijja talim sole, kitabor talim sole, gór yíanor mazé yó maiyafuain talimot zonnán jayes asé, hoóñtte zeéñtte maiyafua íba zaibar cómot rastar mazé beggúne berai surai sai no táke dóile. Eén rasta di áñçer, eén burhá di áñçer, eén rohabar loi áñçer, Ze rahábar tákile manúic ókkole maiyafuaindór mikká ki nosaá de, sok fakai nosaá. Eén rasta di añçer, ze rasta di añçile maincór cóhoze sok lamba maincór sok noza. Eén hoor findi añçer, ze hoor findi añçile, eén burká findi añçer, ze burká findi añçile maincóttu doñse ki noza ze, sok noza. Hoón hoiyé ze, rahábar, eén rahábar, ze rahábar tákile maincé ki tulí nosaá, sok tulí nosaá. Eén rasta, ze rasta di añçile sok lamba maincór ki noza, sok noza. Eén fucák, ze fucák maincóttun dilor bútottu muhábbot nolage. Tinnán córaiyot maniyóre zodi maiyafua taalimot zadde óile, ba maiyafua mosturatot jomaátot baáir óiye óile, tohón jomaátot baáir ónor ki asé ze, ejazot asé. Tóile céc prante muftiyane keram ókkole fotowa dedde, faribó nofaribó duniyanor mazkáne zaiyóre kissú córaiyotore cámne diyóre toblig jomaátor mazé maiyafuaindóre neelonor ki raikké ze, onumoti raikké, ejazot di raikké. Muhtaram dustó ahbab ól, onoráre eddúr lamba gorí ekkán hotá hoóire cécottú buzáibolla saidde yián. Maiyafuaindíyo nek amólor mazé córik óite sailé fare, nek amólor mazé oncógrohón goitté sailé fara za, córaiyot maniyóre. Tóile Allah taala morotfuainó, maiyafuainó, dunó fathíre Allah taala maikor awaz fúne fán goríyoré, onorár morkoz mosóidor mazé hoógga maik diyoré, wazor awaz fúnai diyoré ekkán wazor bebosta gorí, maiyafuainó morotfuaindóre ekká gorí entezarot tákiyóre gónda anik, bicí lamba noó, gónda anik cómoi entezarot táki, Kuran edde hádisor hotábattára fúnibolla mouka milon yián sádaron maincór ki noó de, sifot noó. Zeén eén maincóttu mouka yián nomile. Hoóidde sáista, hooror mazé thulki mari solé. Duan sailé bákka dhoóñr, besa kina, lak lak besa kina. Honó foicár homti nái, cúndoroto homti nái, izzototo homti nái. Hámicá izzotwar, hámicá lafoman, hámicá faidamon táke de endilla manúic. Ói maincór dhíkka bála kuailla nobone ze manúic hala óiliyo, fucák tákiliyo, foicá tákiliyo, notákiliyo, cúndor óiliyo, acúndor óiliyo, ze manúic azan dile, qalbun muallaqun bil masajid. Mere muhtaram dustó buzurgó, somazor mazé endilla kissú deito mon nohó de, cúndor nolage de manúic ó asé. Ze manúicor thíkka sailé fáça, thíkka sailé tuáñr thíkka, añár thíkka, dhíkka dami noó. Somazor mazé en kissú manúic ól asé, ze manúicor sentaror mikká sailé manúic íba honódin 10,000 gua thiañ loiyóre somazor mazé dhoóñr manúic kualai nofaré. Manúic íbar sentaror mikká sailé yó manúic íbare gorifor dhíkka lage, matár mikká sailé yó gorifor dhíkka lage, cáçor mikká sailé yó, fenor mikká sailé yó, kurtar mikká sailé yó, longir mikká sailé yó, fenor mikká sailé yó, sentaror mikká sailé yó, matá óite loiyóre théng foijjonto sailé manúic íba somazor mazé sádaron manúic, bicí dami manúic noó, yián buzá za. Ó fordanocin maa boináin ól, endilla manúic óiliyo kintu manúic íbar kolob morkoz mosjidor mazé muazzin sáfe hoóñtte azan dibou, manúic íbar kolob ikká lotki táke. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, qalbun muallaqun bil masajidi, manúic íbar kolob zodi mosóidor mikká zodi lotki táke de óile, wa qalbun muallaqun bil azani, manúic íbar kolob yián azanor sáñte lotki táke, wa qalbun muallaqun bil auqati, manúic íba hala óiliyo, niforot mikká óiliyo, na cúndor mikká óiliyo, manúic íba azan hoóñtte de, manúic íba thaim hoóñtte ikká sai táke de óile, ó fordanocin maa boináin ól, maiyafua íba maikor awaz hoóñtte der, waz forar mazé maikor awaz der né náki noder ikká sai táke. Azan denne náki no der ikká sai táke. Sair fañs zon maiyafuain zodi ek sáñte boithók goríyore gom maredde óile, azan dibar fore fore ezazot lon sára zodi nomaz foitto gólor goi de óile, ó ma ocánti noóis, ó baf ocánti noóis, one hala óiliyo, ugly óiliyo, beautiful no óiliyo, onore zodi ek fallattún de, somazor nami dami manúic beggún zodi arek fallattú de, Hódar kosom gorí hoór, Allah taala onor fallare bari goríbo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin ma boináin ól, foicár malik, tiañ asé, duandarar hono din hono dhahottún obab nai. Kintu manúic íbar dilor mazé cánti nai, manúic íbar kolbor mazé cánti nai. Bohú manúic beggún asé, kintu somazor mazé lañcito, ofomanito. Bohú manúic kómotat zaileyó, siyar faileyó, fura kemfor lidar banaileyó, somazor membar, siyarmen banaileyó, somazor neta banaileyó, manúic íbar neta tákileyó, no tákileyó, neta fonor foreyó, somazor maincór hañsé beizzoti, endilla beizzotta bohú manúic ól somazor mazé asé né náki nai? Foicá asé, kómota asé, cúndorjo asé, dhuáñr bol asé, kintu manúic óle dekíle hañsóttun hoói no failleyó, duró mikkáttun hoileyó, ítar dhuáñ inor honó dam nai, ítar kómotar honó dam nai, íte óilde boro yaba bebsayi. Hoór né náki no hoór? Mere muhtaram dustó buzurgó, tor hañsé kómota tákileyó tor muúntu hoói no faredde, kintu ekká gorí tui zeéñtte 1 gos, 2 gos, 3 gos, 30 gos zeéñtte duré zabi goi, fuçafuçi goredde beggúne ítattún thiañ tákile ki óito? Ítattún aró nicákur bonda duniyair mazé ar no táibo. Íte dami óile ki óiye? Ítattún aró bouwore fiça de de, bouwore zulum gore de zalem somazor mazé ar no táibo. Tóile buzá zadde, thiañ diyóre ki kina no za? Somman kina no za. Thiañ diyóre izzot kina no za. Foicá diyóre nami ói, dami boni, cúndor boni, pawar di, kómota diyóre manúic ki kina no fa ze? Izzot kina no fa. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin ma boináin ól, onottún thiañ tákileyó, kómota tákileyó, foicá ola óileyó, cúndorjo óileyó, honó manúic zodi ziyót zai ammade beizzotta uthádde óile, górot zaile bouwe beizzoti gore, somazot zaile somazor maincé beizzoti gore. Añáttu foicá asé de yían no sa, kómota asé de yían no sa. Ó maiyafua, imam sáfor bibi ó de, imam sáfor bibi óileyó, hótib sáfor bibi óileyó, muháddes sáf, mufti sáfor bibi óileyó, waz goredde íbar bibi óileyó, hédmazi sáitmazor bibi óileyó, presidentor bibi óileyó, montri sáfor, membar sáfor, siyarmen sáfor bibi óileyó, mone mone ferecani lager, añí eto dami maincór bibi ónor foreyó, faijja maiyafuain dekká añáre kodor no gore, añáre somman no gore. Ó fordanocin ma boináin ól, zuan morotfuain ól, biyata morotfuain ól, murobbiyaine keram ókkol, somman zodi tuaito mone hoódde óile, kitab ola formadde, fañssán jinis zodi onor bútore tákedde óile, tuñí maiyafua óileyó, morotfua óileyó, fañssán amolor harone Allah taala tuáñre somman dan goríbo, alhamdulillah. Bibinno rewayetor duara sabet asé, Kuran zodi íbar sinar bútore tákedde óile somman dibo, yían añára beggúne zani. Hadisor elóm tákedde óile íbare Allah taala somman dibo, yíano beggúne zani. Sottikaror bebsayi ódde óile íbare sommanito banaibo, yíano beggúne zani. Niyai bisar goredde óile, adol insaf goredde óile beggúne íbare somman goribo, yíano zani. Beggún zani, no zani de hono jinis nai. Kintu ozana fañssán jinis, ziínore añára hono amol buli mone no gorí, endilla fañssán jinisor boyan goríbolla onorar samne aiccí. Fañssán jinis onuzai zodi one amol gorí faron de óile, fañssán amol zodi onor kolbor bútore aní faron de óile, Allah pak Robbul Alamin onor kolbor bútore cánti donor fore fore Allah taala somazor maze, Allah taala femilir maze onore, somazor maze dami dami manúic ól zinore maincé izzot gore, Allah taala tuáñr namó ítarar bútore cámil gorí dibo, alhamdulillah. Ek nombor mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, hanor fóñçore kúliyóre yad rakíba. Ek nombor mazé óilde, لا تظهر سيئتك. Ó fordanocin maa boináin ól, one guná goijjó, one zettór guná goríba goró na keno, raitor bela goijjó, dinor bela goijjó, guná sára honó manúic nái, guná sára honó maiyafua nái, guná sára honó bebcayi nái, guná sára honó mastor nái, guná sára honó dhaktor nái, guná sára honó injiniyar nái, guná sára somazor honó neta nái, guná sára honó moulana sáb, mufti sáb nái. Beggúnor bútore guná asé, kintu الله ستار العيوب. Allah Arhamur Rahimin, Allah Rahman, Allah Rohim de tolla. Aññí edde onore muhábbot gorí, aññí edde onor gunáre cúbai raikké. Allah zodi gunáre zodi zahér goródde óile, ó musolmanor maiyafua, morotfua, ze maiyafua zinna binna zamair fúañre cántir sáte gúm zaito laiggó, ze morotfua nizor fuainyor cúndoijjo saito laiggó, abiccór mazé nala dekílam, nalar ekúlttu ekúle far óilam tozzar biris diyóre. Tui morotfuar zodi gunár zodi Allah taala sasti de, ekúlttu ekúle far óibar cómot mazé Allah onore nalat félai donor komota raké. Kintu aññí edde onore Allah taala hondha ottu hon amol nam diyóre muhábbot goré hoói no fari. Allaye banda bandire eto muhábbot goré, guná goillé guná yíanore Allah cúbai raké, Allah luwai raké, Allah bóle, "Sa, ó banda." Feresta ólore forma, guná lekóiya feresta ólore, "Ó feresta, guná no lekís, añár banda hotokkún entezar goré sai. Añár banda hono céc ratiya uçí Allar hañsé touba goré né sai. Guná no óibo ki, aññí zehetu banda banai." Zarar feçor bútore mathi misrit óibo, zarar feçor bútore oin milibo, zarar feçor bútore faní milibo, zarar feçor bútore batac milibo, oin, faní ar mathi ar batac, e sairgán jinis miliyóre zodi hono manúicor feçor bútore geza gole dóile, sairgán jinísoré miyai zuwai zodi hono manúic duniyair mazé foida goijjé dóile, manúic inottún guná sader óibo, guná wakiya óibo. Kintu Allah taala bandar gunáre lukai raké, ó banda bandi ól. Allah hoódde, banda bandi, aññí zodi gunáre zodi lukai rakí dóile, mazé mazé tuáñr boro guná, sóro gunáre ruwai rakí. Kintu banda, tui guná goródde yían kiyólla tui zahér gorós. لا تكشف، لا تظهر سيئتك. Tor gunáre tui zahér no gorí, tor gunáre tui prokac no gorí, tor gunár hotá tui bondú bandób ókkolor samne boyan no gorí. Ek nombor ki ze? Gunáre maincór hañsé ki no gorón? Zahér no gorón, boyan no gorón. Ó fordanocin maa boináin ól, mone mone sual uçít fare, añára gunár hotá keéne boyan gorír, gunár hotá keéne prokac gorír? Zena goillé ratiya gorír, maincé no deké fán, duniyar hono maincé no deké fán, hono kiyé no deké fán. Añár guná keéngorí zahér gorír, añár guná keéne bordac gorí maincór samne prokac gorír. Añár guná to aññí hono manúicoré no hoói, añár guná keéngorí manúice sine. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, guná gorónor fore guná keéngorí zahér goré de bóle hoóit faro né? Ó duniyar musolman ól, guná goillé aññí guná goijjí, añár cehérar mazé bái no uçé aññí gunágar de yían. Allah taala duniyar mazé eén kessú nekkar nekkar manúic ól foida goijjé, ziíne onor cehérar mikká sai, one hodún guná goijjó, hotodin na gunár malik, iín beggún sinit fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorot Imam Azam Abu Hanifa rahimahullahu taala alai, Hanafi, Shafi'i, Maliki, Hambali, sair imamor, sair mozhabor ek imamor nam Imam Azam Abu Hanifa rahimahullahu taala alai. Allah taala eto takot dil, eto cokti dil, manúic zeétto ozu banaito, ozu banaibár cómot mazé hadisor modde asé, ozu banaibár fuáñre fuáñre, hát duibár fuáñre fuáñre, muk duibár fuáñre fuáñre, Nakor mazé faní dibar fore fore, théngor surgiré óite loiyóre, nisor mikká dui felonor fore fore, bonda zeéñtte masá céc goríbo, théng dúa céc goríbo, Allah taala bonda íbar gunáre eén goríyore maf goríbo, حتى من تحت أظفاره. Ó ma, one fañs wokto nomazolla ze uzu goró, tobligi sáti ól, fañs wokto nomazor musolliyane keram ókkol, one ze uzu goittó aiccó, uzu banaibar fore fore Allah taala one goijjó de zindigir somosto sogira guná maf gorí diye, alhamdulillah. Ó fordanocin ma boináin ól, uzu banonor fore fore Allah bonda bondinor somosto sogira guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Imam Azam Abu Hanifa dekíto de, bonda zeéñtte uzu banaito, uzu banaiyóre uzur faní mukóttun foribar fore fore, át duibar fore fore faní zetukkún meçit foijjá no, faní meçit foribar fore fore Imam Azam Abu Hanifa buzito de, íba ín ki sogira guná, ki ín zenar guná, naki sogira guná, naki mare hosto diye de guná. Hon gunar faní zori zargói, ín bóle Imam Azam Abu Hanifare Allah taala dekonor ekkán takot foida gorí dil, subhanallah. Manúic uzu banaibar fore, uzur fanir fore, guná zori zaibi sommaze buzi faitto de íba hottór gunagar, ki guná goijjé, hondilla guná goijjé, ki guná gorédde, ínor faní zoredde yián buzi faitto, mere muhtaram dustó buzurgó. Tóile buzit faridde, Allah taala duniyair mazé emon kissú nekkar manúic ól foida goijjé, onottú dekíte moloi sáfor nan no lagibo, tobligi sátir nan no lagibo, dekíte alabula maincór dhíka lagibo. Kintu aññí edde one guná gorí zodi endilla manúicor sámne giyí de óile, íba sáñte sáñte buzit faredde bonda íba ki guná goijjé. Aññí edde one guná zahér no goilleyó, aññí guná goijjí de yián to aññí honókiyóre no hoi. Ek nombor, guná goríyore guná zahér no gorón, prokac no gorón, mochúr no gorón. Añár zoban dara zodi no hoi de óileyó, zoban dara boyan no gorí de óileyó, ó bonda bondi ól, guná gorónor fore Allattún touba no só de óile, maf no só de óile, e guná yiánor asór bóle foila sátor mazé onor cúndor cehérar mazé aiyóre dakka de, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, zendilla guná goríba goró, yabar guná goille goró, yabar bebca goille goró, zulumor guná goille goró, nica gazar bebca goille goró, bouwore zulumor guná goille goró, zamaire zulum gorónor guná goille goró, bouwor naformani, zamair naformani, rosulor naformani goille goró, ma babor naformani goille goró, manúicor hók nosto goille goró, manúicor gibot goille goró, manúicor cekayot goille goró, zendilla guná hók na keno, guná yiáne bóle foila sátor mazé dakka de de, onor cúndor fes asé de, onor cúndor cehérat zaiyóre foila sátot dakka de. Zodiyó aññí no dekír, zodiyó one no dekíte laiggó, Allaye eén kissú nekkar bonda ókkol foida goijjé, ze nekkar bonda óile foila sátor mazé onor cehéra dekí buzit fare de one kiyór guná goijjó. Tóile ebar hoón to, one muk dara, zoban dara zahér no goilleyó, kintu onor cehérar dara zahér ói giyé de one ki goijjón? Guná goijjón. Ói buzí no faro falla? Onor cehérar dara one buzí félai, onor cehérar dara one zahér goijjón de, one ki guná goijjón de yián. Tóile gunáre zahér goijjé naki no goijjé? Mere muhtaram dustó buzurgó, guná goijjí de yián zoban dara zahér no goilleyó cehéraye zahér gorá diyé né naki no de? Ó fordanocin ma boináin ól, añár nizor góthona hoóidde ki hoóit faro né? Dhaka Bosundhora Fokihul Millot, sára Bangladecór boro mufti sáheb, Fokihul Millot Mufti Abdur Rahman sáheb huzur rahmatullahi alai, zarar fotowar kitab añára nize fori, zarar usul onuzai zibon salai, zarar nosihot onuzai zibon salai, zarar doros hásil goríbar cúzuk no faileyó, tarár sáttro ókkolottún foriyóre añára zara mufti kuwalair. Mere muhtaram dustó buzurgó, Fokihul Millat Mufti Abdur Rahman sáheb huzur rahmatullahi alai huzuror dorbaror mazé zeéñtte duwa manúic ek sáñte golér, Ekzone, duizone, dunuzone miliyóre, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Musolmanor sáñte sákkat goríbar somot de salam don wajib, salam don sunnot, salamor juab don nan wajib. Ekzon arekzonor sáñte dehá goille salam don, yián ekkán musolmanor hók. Ek hádisor modde fañskán aiccé, arek hádisor modde sówan hádisor modde musolman ek musolmanottún hók faibo hoi. Ere bútore óilde, "Iza laqitum bi akhil muslimi fasallimu." One zodi onor musolman báiyor sáñte zodi sákkat óiye de óile, musolman bái ibáre "Assalamu alaikum wa rahmatullah" en hoiyóre salam don. Uzur rumor mazé boiçá asé, duizon ek sáñte miliyóre zeéñtte salam diyóre uzuror dorbaror mazé ufostit óiye, ekzone salam diyé de, salamore kamel gorí diyé. Salamor kamel keén gorí de? "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Ekzone sógi torikale salam diyé, arekzone sógi torikale salam no de, salamore ordek gorí diyé, otoba salamor honó eddahottún subai raikké aste gorí hoiyé. Salam hone aste gorí hoiyé yián no deké, hone boro gorí hoiyé, hone sógi gorí hoiyé yián no deké. Uzur arekzon loiyóre hotá hoóat accíl, kintu duizon zeéñtte kamarar mazé salam diyóre goille, zibáye salamore ordek gorí diyóre goille, Allar woliye formadde, "Tuñí añár rumottún ehón bair ói zogói." Ehón ekzonor rumottú bair gorí diyé, arekzonor rumor bútore goille. Salam kintu tarár rumor baittú diyé, uzure deké fán ki no de? Salam no de. Salam hone kamel gorí diyé yián uzure no deké, hone nakamel addainna gorí diyé yián uzure no deké. Ó fordanocin maa boináin ól, kintu kamarar mazé golonor fore fore, rumor mazé golonor fore fore, uzuror samne zaiyóre zeéñtte dunuzon boiccé, uzure ekzonore hoódde, "Tui bair ói zagói, tui añár rumottún bair ói zagói." Arekzon zibá salam kamel gorí diyé, ibáre hoódde, "Tui boi." Erfore uzure hádemore fañsadde, zibá bair ói giyói, ibáre ekka Allar nobir sunnotor kunhan mariyóre aito. En hoiyóre hádeme buzít faijje, one golibar somot de salam diyó né náki no do? Ibáye formadde, "Añí salam di." Óde, "Niccoi tuáñr salamor mazé gulmal óiye. Uzuror dorbaror mazé salam zodi addainna dódde óile, Allah taala uzurore elhamor maiddome zanai de, subhanallah." En hoiyóre ibá zeéñtte salamore kamel gorí di, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Salamore kamel gorí diyóre zeéñtte rumot goille, uzure boá garaiyóre hoódde, "Allar bonda, tuñí salam diyó né náki no do, añí tuáñr zobanottú no fúni, kintu añí tuáñr cehérar mazé dekídde, tuñí añár dorbaror mazé aite salam kamel no do, salamore ordek diyó." Subhanallah. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, tóile añára beggúne buzít faridde salam eddók dileyó, salamore kamel gorí dileyó, ratiya guná goilleyó, dinot goilleyó, zunab foijja raitot goilleyó, oñcca raitot goilleyó, ze honó halotor mazé maincé deké fán, no deké fán, otóba duniyar honó maincé no deké fán guná goilleyó, duniyar mazé Allah taala en kessú woli ól foida gorí raikké, ze woli óle onorar cehára dekíyore, one ki furana gunágar náki notun gunágar, one guná bicí goijjó náki hom goijjó, ín beggún buzít fare, subhanallah. Yián honó zanibólla wahir zorurot nái. Allah honó honó ulamaye keram ókkol ba murubbiyane keram ókkol, dami dami, nami dami kissú Allar auliya keram ókkol emon kissú Allah raikké, zarare elhamor maiddome yó bout kissú Allah ki dede asé, zanai dede asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde azinna binna nek amol gorír, háraf amol gorír, boro dóronor honó háraf amol goríyore mere muhtaram dustó buzurgó, honó hokkani alemor samne zaite ekka dilor mazé thoró baniyó, honó buzurgor samne zaite ekka dilor mazé thopka háiyo. Añí guná goijjí de yián honó alem íbar sámne zahér óibo né? Ó mere muhtaram dustó buzurgó, aijja 1 bosór no, 3 bosór foijjonto uggúa nek banda nizor bútore eto boro guná asé, ze gunár bornona gorá no za. Azinna binna fún diyóre hañdé, "Huzur, añí ekkán eto boro guná gorí, ze guná onor sámne prokac goitté corom lage." Añí hoódde, "Tuñí ki guná goró? Tuñí hondilla guná goró? Arekka cehéragán deháiyoré ekka bornona do." Aijja 3 bosór foijjonto azinna binna dua cíkka lo, mosola mosail buzai lo. "Huzur, añí guná yiánottún basi tákibolla ki amollan goillé Allah añáre basai rakíbo?" Ín fusár goré, kintu banda ehóno foijjonto cehera no dahá. Maiyafuain no, morotfuain no, cehera saibólla íbar hañsé añí abedal gorí sai. Íba hoódde, "Huzur, añár cehera deháitam no, añár hotágan fúniyóre óne ekka añáre juab diyó. Ki amol goillé añí zenar gunáttu basi faijjum? Ki amol goillé añí lewatotor gunáttun basi faijjum? Duniyar mazé dhoilla bodhoilla guná ókkol asé, hon amol goillé añí, ki amol goillé gunáttun basi faijjum, añáre ekka óne boyan gorí do." Mere muhtaram dustó buzurgó, manúic íbare cúdu ek silla no, 1 bosóror bútore 3 bosóror mazé tinna silla háçaibar bebosta goijjé. Ek silla háçibolla thiañ nái, nize fucá dilam. Erfore huzur, ek silla háçanor fore añí guná yiánottún firi ai no farim. Manúic íbare tin sillar mazé foóñsai, tin sillat zaiyóre sokór faní félai félai hoór, aijja tin sillar, dui sillar 15 din foijjonto céc ói giyói. Añí aij foijjonto guná yiánottún firi ai no farir. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, banda íbare añí barbar hoóidde, "Ó Allar banda, ónor cehéragán ekka añáre dahó." Ek silla céc ói zargói, tin silla foijjonto céc óibar hañsé ói giyói. Óne ki gunár mazé cámil asó? Allah taala Arhamur Rahimin, banda zettór guná loiyóre Allar dorbarot házir ók na keno, Allah taala banda íbar guná yiánore Allattún mone hoódde óile Allah muhurtor bútore maf gorí dit fare, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, guná goijjó dóri guná yián hottór guná, ónor guná yián ki Uhudor fahárottún aró bicí boro guná óibo néki? Zodi fahárottún aró usol fahár, usol fahár boni giyói néki guná yián? Óne deikkó de sokórer raijjo fahárottún aró bicí dhoóñr gunár malik boinno néki? Óne zettór gunár malik ók na keno, Allah hoódde, "يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله." Ó banda, duanot boi boiyóre zuittó laiggó de, guná keéngorí maf saiyó? Tobligor cáñti tin silla zonor foriyó gunáttun firi ai no farór. Ek silla céc ói giyé, gunáttun firi ai no farór. Ek din baki asé, dui din baki asé, tui azmo bil jozmo goríbi. Añí Allar banda, añár ham óilde mazé mazé, ar ine hoilé guná sadaron. Allar ham óilde, "إن الله يغفر الذنوب جميعا." Allar ham óilde banda zettór gunár fahár loiyóre Allar dorbarot házir ók na keno, Allah banda íbar giriya zarir mikká sai, sokór fanir mikká sai, banda zeéñtte nirobe hát uçáibo, manúicor sámne hát uçáite córom lager. Cúkkurbaror din imam sáfe munazat goille sokór faní foitté córom lager. Maincé tec maribó, íte keéngorí sokór faní félassó. Duniyar zargó ham beggún goré. Aziya cúkkurbaror din guná maf saádde keéngorí hañdessó. Eén hoibó bóli banda cúkkurbar din hañdi no faros. Cúkkurbaror din asóror nomás zeéñtte céc óibo, Allar nobi hadísor modde formar, mogorifor de asóror dormiyan yíanor mazé ترجى فيهن, cómoi yíanor mazé acá gorá za, Allar hañsé honó banda zodi hát uthá, Allah, Allah, cúkkurbaror din manúic asé de yíanolla córme ónor dorbaror mazé no hañdi Allah. Asóror nomazor fore manúic zar zar bebsar mazé tete lagi giyé, zar zar góror mazé te foóñsi giyé Allah. Danda háttuno manúic nái, banda háttuno manúic nái, muúntuno manúic nái, fisónottuno manúic nái. Añáttin aró oforad pitibir zominot nái. Ai Allah, onor dorbarot dui hát tulilam Allah. Duniyar somosto doroza biyaggúnottún mayus ói giyói Allah. ہر طرف سے ہو کے غمخوار و تباہ، ہر طرف سے ہو کے غمخوار و تباہ، اب تو لیکن آ پڑے در پر تیرا۔ الٰہی غرقِ دریائے گناہ ہم،